عليكم السلام، اهلا وسهلا. الله يحييك. فيديو في البدايه. أبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. تسمعوني؟ بسم الله الرحمن الرحيم. سعد الله صباحكم كل خير وحياكم الله. سعيد اني اكون معكم. يسعدني في مستهل هذه الجلسه ان اتقدم بجزيل الشكر للمؤسسه العامه للتدريب التقني والمهني وللقائمين على المؤتمر التقني التاسع على جهودهم الرائعة في تنظيم هذا المؤتمر الهام، والذي يتزامن أيضاً مع التطورات والمستجدات المتسارعة في أسواق العمل والمهارات والوظائف. كما أود الترحيب بالزملاء المتحدثين بهذه الجلسة والترحيب بالسيدات والسادة الحضور والمهتمين لهذه الجلسة. لا شك أن الاستثمار في التعليم والتدريب التقني والمهني من المواضيع الهامة وذات الأولوية، وذلك لما يمثله التدريب التقني من دور محوري في برامج التنمية الاجتماعية والاقتصادية، وهذا يتطلب دائما البحث في تطويره وزيادة كفاءته وفعاليته. وتأتي هذه الجلسة لتسلط الضوء على أبرز التوجهات والتجارب المحلية والعالمية في هذا الموضوع مع نخبة من الباحثين المختصين والممارسين. وأود بهذه المناسبة أن أستعرض بعض أهم المستجدات الحديثة ذات العلاقة بموضوعنا اليوم، وخصوصاً على سوق العمل. تم قبل أسابيع إطلاق برنامج تنمية القدرات البشرية، أحد البرامج الهامة لرؤية المملكة 2030، وهدفها الاستراتيجي تطوير قدرات المواطنين وتحضيرهم للمستقبل واغتنام الفرص التي توفرها الاحتياجات المتجددة والمتسارعة على المستويين المحلي والعالمي. سيركز البرنامج على تعزيز القيم وتطوير المهارات الأساسية ومهارات المستقبل وتنمية المعارف في مختلف المجالات. ونساهم في منظومة الموارد البشرية والتنمية الاجتماعية بمحفظة من 15 مبادرة في هذا البرنامج تعنى بعدة مسارات في مجال تنمية القدرات، مثل تعزيز التعلم مدى الحياة والإرشاد المهني والتحفيز لتدوير فرص التعليم وتشجيع العمل المبكر ورفع المستوى التأهيلي والتدريبي لمن هم داخل سوق العمل أو خارجه. لدينا في هذا البرنامج مستهدفات طموحة، فعلى سبيل المثال نستهدف الوصول في مؤشر نسبة الباحثين عن عمل الذين حصلوا على فرصة عمل خلال 12 شهر إلى 70% بحلول عام 2025 و80% بحلول عام 2030. وفي مؤشر نسبة التوطين في الوظائف عالية المهارات فنستهدف الوصول إلى 40% بحلول عام 2025.
كذلك عملنا في وزارة الموارد البشرية والتنمية الاجتماعية على تطوير استراتيجية سوق العمل كممكن أساسي في تحقيق رؤية المملكة 2030، وتشمل الاستراتيجية 11 إصلاح رئيسي في سوق العمل و25 مبادرة، وقد تم تحديد المهارات والقيم كمحور رئيسي للاستراتيجية. كما تعمل الوزارة حالياً على اعتماد استراتيجية المهارات، وهي استراتيجية تقوم على تنسيق الجهود ووضع الممكنات والأدوات التنظيمية التي من شأنها تفعيل جهود تنمية المهارات الفعالة والمتكاملة. تركز استراتيجية المهارات على مبادرات أساسية، منها إنشاء مجالس مهارات للقطاعات الاقتصادية الرئيسية والقطاعات سريعة النمو لتساعد في تخطيط الوظائف ووضع معايير للمهارات، بالإضافة إلى تعزيز زيادة الشراكات بين القطاعين العام والخاص لاعتماد برامج التدريب وتفعيل أنظمة إدارة البيانات لإدخالها في نظام معلومات سوق العمل. كما تدعم الاستراتيجية برامج التدريب على رأس العمل في الشركات الكبرى، وتعمل الاستراتيجية على بناء نظم للتعرف على المهارات والاعتراف بها. الجدير بالذكر أن أزمة كوفيد-19 مدفوعة بالتحول الرقمي والتسارع التكنولوجي والتغيرات والمخاطر الاقتصادية المختلفة، ومنها ارتفاع مخاطر فقدان الوظائف خصوصاً لذوي المهارات التقنية المنخفضة، أدت إلى تسريع التغيرات في الاحتياجات من المهارات. إخواني وأخواتي، الاستثمار في التدريب والتعليم وما ناقشه اليوم هو الحل الاستراتيجي لذلك. الحديث ذو شجون في هذا الموضوع، ولا أود أن آخذ من وقت متحدثين الأفاضل. سنبدأ الجلسة الأولى. We'll start the first session with Mr. Jonathan Ledger, the subject investment in technical and vocational training. Jonathan is the technical and vocational education training specialist for the education team department for international trade. Jonathan's experience includes leading the development of international TVET opportunities for the UK providers, developing the UK TVET export capacity, and promoting the UK's capabilities in this sector. He works with embassies and high commissions to understand where opportunities exist and to explain how the UK is well qualified to be able to undertake these specific roles. Working in conjunction with Foreign Commonwealth Office and the Department for International Development, Jonathan has a leading cross-government role in the development, management, and implementation of overseas development assistance-funded TVET skill projects being delivered in multiple countries and continents. Without further ado, Jonathan, the floor is yours. Ladies and gentlemen, it's my real pleasure to be with you here today. My name is Jonathan Ledger, and I'm the Technical and Vocational Education and Training Specialist from the Department for International Trade in the United Kingdom. I'm just going to say a few words about investment in technical and vocational education and training. The UK would like to work with partners in Saudi Arabia to enable systemic change in order to meet global ambitions for skills and industry. We want to support economic growth and development through skills development. This is about ensuring that we have an appropriately skilled workforce at all ages for all sectors. We want to help Saudi Arabia by sharing world-class best practice in teaching and education policy, design and implementation. And above all else, we want to create mutually beneficial opportunities for partnership with friends and colleagues in Saudi Arabia. The world of skills is becoming ever more diverse. We only have to think of the way that technology now has come into play and is part of our educational lives throughout design and implementation. Doesn't matter where, there is always something to do with technology.
Whether it's virtual reality, augmented reality, MOOCs, boot camps, assessment processes, micro-credentialing, languages, all of these components make up this vast array of activities that happens in the skills arena, and all of which need investment in time, in cash, in kind, from employers, from governments, from other stakeholders, and from individual people. We're going to take a look at 4 of these areas today. So one is vocational training and what we need to do to invest in that to support workplace students with impactful workplace skills training, regulated qualifications, apprenticeships and the like. Number 2, we're going to take a look at assessment quality and how we ensure that the assessment process is robust and yet flexible, and the investment required to make that happen. We're going to take a look at the learning environment, how to create and maintain a learning environment that enables a wide range of students to learn new skills or to top up on their skills. And finally, looking at teacher training, how we can train our teachers with the technology, with the occupational competency in a range of circumstances so they can deliver the right skills at the right time to the right cohorts. Transforming skills delivery models for the modern age into a more blended and to account for more remote learning needs investment by multiple partners. We need employers to invest time and energy in developing curriculum in partnership with training providers, colleges and universities so that we can make sure that the curriculum content is as up to date as possible and represents sectors on the way that they operate right now. That's really crucial to the delivery of skills for students into the future. Part of that equation is about using government investment to reach hard to reach students. So these might be digitally poor, they might live in remote communities, and we may need infrastructure in place that enables them to access a learning in a way that is appropriate for the industry sector in which they want to train. Of course, this can be very simple things like providing equipment and internet access, broadband, but it's also about how do we ensure things like safeguarding with high-risk groups in remote locations, and doing all of that whilst maintaining that connection to industry. So now we're just going to touch on quality assurance. Quality assurance is not something that we do as a one-off, and it's not just the government or the regulator's responsibility. This again needs investment in time, energy, money and resources to make quality happen. This is about making sure that we maintain quality of teaching and learning across all areas of the curriculum, whether they're delivered in the workplace or in the classroom. We might need to invest time and energy in redeveloping high impact curriculum to make sure that it's up to date. And to do that, we need the real workers from employer, from industry, to step forward and support the colleges and the education institutions in redeveloping that curriculum, to sit round the table and bring tutors up to date, to provide learning materials, and maybe as well to provide in-kind gestures of learning equipment, tools and other areas that are synonymous with a particular trade. In all of the quality process, because it's a learning continuous process, not just a one-off process, that needs that constant investment of time and energy to make that happen. We need to make sure we maintain a learner-centred approach, that we maintain high quality teaching and learning performance, that we drive high quality learning experiences for all, and that we drive that continuous cycle so that we carry out learning inspections and self-evaluation processes as a normal activity on an ongoing basis. All of that requires significant investment. Let's take a look at the learning environment. What we need to be able to do, by investing the right energy, the right cash, we need to create real life working scenarios, particularly when, of course, students are having to work remotely. Builders, plumbers, electricians and craft trades generally
find it very difficult to undertake realistic vocational training at distance. And the education world is grappling and working really fast, driving lots of investment to create the kind of learning experience that gets them as close to the real world as possible. This requires investment from employers, investment from governments to support that development, and investment from students and teachers to make that learning journey, that learning experience as good as it can be. Whether we're using augmented reality, whether we're using virtual reality or robotics or any other key enabling technologies or Industry 4 technologies, then we need to make sure that that investment is made so that students can pick that up and use those skills in a real world scenario. If you're doing welding as an example, how do you get around the fact that with welding you need to be really physically doing that? You've got to provide a learning experience, and I've seen some technologies in recent months whereby they do that by pressure test screens. So you can touch a pen to the screen, and the amount of pressure that you put on that particular screen changes the image colour and tells you whether you're welding correctly or not. And those skills, whilst that's not the same because you don't get the sensory environment, a lot of those skills will transpose into the real world of work when you can get there. This is about as well investing in employer engagement, because you've got to know where the experts are in industry that can contribute to the learning environment development, and making sure that you're using the right kind of technology. And some of this technology is not very cheap. It's expensive, it takes a while to implement, and sometimes it's a bit of trial and error. But all of that investment needs to be made. And in all of the online type activity that we do at the moment, we must make sure that we create a place that is safe in which to learn and is secure in terms of security and compliance. Because it's all too easy to suddenly be delivering everything online when you don't actually know sometimes who's watching you on camera, or whether they can get access to the back door of your computer and things like that. So you need to make sure that students are well protected in that process. And finally, we come on to the teaching ability. So this is for the teachers, the workplace assessors, and the classroom-based assessors. They need to be able to have the expertise not only to teach the skills that they need to teach, or to assess the competence that they need to assess, but to make sure that they are bang up to date with the kind of experience, the kind of skills that employers want and have right now. So, for example, 3D printing is relatively new, and there's lots of changes that happen to that sector every year, and teachers need to be able to keep pace with that to be able to deliver the right kind of curriculum. Because don't forget, most students are not in the workplace tomorrow once they've learnt their skills. They're usually some period of time after their learning has finished before they're in the workplace, unless, of course, they are an apprentice. So, you're always teaching skills, if you like, in a behind mode. What you need to do is get in front so that you're teaching absolutely up-to-date skills that when the student then goes into the workplace tomorrow, they've got that real-life work experience that they're looking for. So this means that we need to invest in developing the skills of teachers to make sure that they deploy high-quality skills in classroom and remote situations. We need to invest time and energy to review teaching policies, processes, and the pedagogies to make sure that they are as flexible as possible without reducing quality, and which provide a robust environment. We continue that need to make sure that it is centred around the student and that we are performance orientated, and we must make sure that we are, within the teaching element, driving continuous improvement. And again, you see, all of this requires this tripartite relationship of investment between governments, between training providers, and with employers. So in short, the investment that's required by governments, by employers, and by training providers is about enabling a professional skills system that is demand driven, that has strong employer involvement. We want to manage the risk, and by using policy and high quality teaching and learning practices so that we drive performance and mitigate any areas that we're concerned about. That we deploy all of the technologies in skill areas
to enable them to be as close to the workplace as possible. And you and I are responsible for giving people skills for their jobs, sometimes in jobs that are not yet created. So we have to make sure they've got this rounded education, languages, science, maths, all of that has to be included, and it has to be as real as possible. We are in the world of giving skills for people for jobs. That's all we're doing. And we have to be able to make sure that we create all of this in an investment environment that drives quality processes and provides that robust inspection framework. Now let's just consider for the moment the role of employers and how they might invest. It is absolutely critical that we understand that we are creating skills for jobs, and those jobs are to help companies make money and deliver services to whoever their clients are. So there's a responsibility of employers to be a core part of that process right from the very beginning. So employer investment can come in a multitude of ways. The first is about sharing labour market information, that strategic approach to labour market intelligence. What's coming up in the next 2, 3, 5, 10, 15 years? What does that mean for the skills of the people you're currently employing and the students that are still in school and will come out of school and work for you in the future? What do we need to be doing for them now? And they might not be required for 10 years, but we need to be thinking about that now. All of that insight must come from employers, and even that is an investment into the skills process. There is a process, of course, of developing standards and curriculum, working in partnership with education providers and governments to make sure that all of the qualifications, the apprenticeships are robust, that if they're in the regulation system that they meet those requirements. But above all else, it's about making sure that they've got the right content that is tailored towards the industry and the sectors that are involved, and to make sure that those programs have learning outcomes which give the skills to those students that are required. And employers can invest their time and energy in that by providing experts to sit around the table with colleges to help with that content development. There is, of course, something I mentioned earlier, which is about employers investing in teacher and trainer and assessor education, providing those experiences to upskill teachers, but also for employers to go into the classroom and provide skills-based training direct to students. There is a big need for employers to provide direct investment, cash or in kind, to education establishments. In the UK, we have a levy on top of everything else, so the top 2% pay 0.5% of their total annual payroll, and that generates £3 billion a year extra towards the skills and apprenticeship strategy that we have. Employers can, of course, invest time and energy by providing skills assessment and being part of that final stage of saying, yes, student, you have passed or you haven't passed. So we don't want employers just involved in the strategy. We don't just want employers involved in defining standards. We want you involved in actually helping us decide, does this person meet the requirements of industry? One of the great things about employers is that they will always tell us when it's wrong, and that robust evaluation is an investment, and we need to recognise that investment. And then here's the biggest catch: driving impact and returning on investment, creating return on investment. The problem is we start training students and we don't really draw the line in the sand in understanding how all of those different types of investments translate into a positive impact and a positive outcome for employers. And that's a crucial part, because employers will invest more if employers understand what it does for their business in business speak. You see, education worlds and business worlds are quite different worlds, and there is a translation that needs to take place between the two. So understanding return on investment for employers is a key part of the investment argument. If we get the investment right from all sides, this can help create greater economic resilience because of a highly skilled and high quality workforce. We get better productivity because we have increased alignment between the skills that people have and the skills that the economy needs. So this drives competitiveness. We have more people in the right kind of jobs, a flexible, dynamic workforce, better quality
of sustainable, long-term, high-impact work. And we have less inequality between different cohorts, different geographies within a country. So all of this investment is driving that plethora of activity that delivers real, sustainable, identifiable, high impact for employers. If I can, just for one moment, just take a look at how the UK global expertise can help Saudi Arabia. Whether it's policy development, whether it's careers information, teacher training, design of curriculum and standards, or whether it's bringing in that technology and developing really excellent solutions, high quality solutions for remote teaching and learning or class-based learning, then we are the ones to work with. And we don't work in a way that is about implanting the UK in Saudi Arabia. We would prefer to work with you to share our expertise, to create a system that is built around the premise of it being for Saudi Arabian students in Saudi Arabia. So that's really critical to us. So please do come and talk to us if you need our help. And if I may, a reminder about the UK skills system. We have an approach which is sector focused, delivering world-class skills solutions tailored to industries and their sectors. We take a strategic approach, making sure that policy is aligned to the delivery process and making sure that it delivers high quality impact at the end. We make sure it's demand driven, so we don't just fund colleges to keep them open. We make sure that those colleges continue to deliver based on employers' demand. It's a flexible and responsive system. So we have private providers as well as public providers. We deliver in the college environment as well as delivering actually in the workplace, working alongside trainers and teachers that might exist in the workplace scenario. And of course, the expertise that we have is contextualised to fit different countries, different regions and different industry sectors. If there is anything that I can help with regards to technical and vocational education and training, then please do get in touch. I look forward to hearing from you. Thank you so much indeed for allowing me to come along to this conference today to speak to you. Have a great conference. Thank you. Thank you, Jonathan, for this very informative, well-structured presentation. I really like the way you structured the presentation by the four pillars. It's really very interesting. I will leave the floor if there is any questions. I have a question from my side first. As you said, Jonathan, that we need to, to invest in TVET programs and so on. What I understand from your presentation that most of the investment come from the government. So how to encourage the private sector to invest? And when I talk about private sector, I'm not just talking about large and corporations, but with all the private sector, medium and small sized organizations. So how to balance the approach between asking large and small corporations to participate in that? احتمال ما يسمعك ترى. Jonathan, do you hear us? متى المناقشة طيب؟ مش الآن يعني. طيب. قبل ما يعني أنهي، إذا في أي مداخلة على العرض اللي سمعناه الآن قبل الجلسات الأخرى. طيب، شكرا للجميع على حضوركم. فعلا كان عرض متميز، وإن شاء الله نستمع لباقي المتحدثين والمناقشة في نهاية الجلسة. شكرا لكم.
check, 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 check. الو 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 هنا تيست تيست مايك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. سعد الله صباحكم مرة أخرى. نبدأ الآن في الجلسة الثانية، ونتشرف بوجود المهندس مطر العنزي نائب رئيس ويعني سيأخذنا في جولة على موضوع استراتيجيات الاستثمار في التدريب التقني والمهني. والمهندس مطر هو نائب الرئيس التنفيذي لشركة كليات التميز والشركات الاستراتيجية، ومدير عام المركز الوطني للشركات الاستراتيجية، كما تدرج في الأعمال سابقا في مجال التدريب التقني والمهني، ومدرب إلى وكيل كلية ثم عميدا ثم مديرا عاما لهيئة التدريب في المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني. حاصل على الماجستير في تقنية المعلومات من جامعة غرب أستراليا. حاصل على العديد من البرامج والشهادات والاعتمادات الدولية والمحلية في مجالات القيادة والتدريب وتطوير الأعمال. فتفضل مهندس مطر. أهلا وسهلا. كيف الحال؟ عساك طيب. ونعم. كيف حالك؟ عساك طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. حياكم الله جميعا أصحاب المعالي، أصحاب السعادة. شكرا للحضور. اسمحوا لي أن أقدم ورقة سريعة تتحدث بإذن الله عن استراتيجيات الاستثمار في التدريب التقني والمهني كنموذج معاهد الشركات وأكاديميات الشركات الاستراتيجية في المملكة العربية السعودية. في البداية، المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني بجميع أذرعها التدريبية تسير وفق توجهات حكومتنا الرشيدة أيدها الله بقيادة مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله، وولي عهد الأمير محمد بن سلمان حفظه الله ورعاه، لننطلق ببلادنا لتكون بإذن الله بمصاف الدول الأولى العظمى على مستوى العالم. وهذا الشيء في عمر الأمم لا يتم إلا من خلال التأهيل والتعليم والتدريب النوعي الذي يبني الأجيال ويبني المستقبل بإذن الله. المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني تقدم العديد حقيقة من البرامج والأذرع التدريبية بما فيها الكليات التقنية والمعاهد الصناعية، كذلك معاهد ومراكز التدريب الأهلي على مستوى المملكة وانتشار جغرافي كبير، أيضا الكليات التقنية العالمية. والنموذج الرابع الذي يتحدث عنه اليوم إن شاء الله تعالى نموذج الشراكات الاستراتيجية مع قطاع الأعمال والقطاعات الموظفة. من خلال قرار مجلس الوزراء الموقر رقم 17 الموافق تاريخ 15/1/1430 صدر تنظيم الوحدات التدريب غير الربحية اللي هي معاهد الشركات الاستراتيجية، فتم إنشاء المركز الوطني للشركات الاستراتيجية كذراع تنفيذي للمؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني. هذا المركز يقوم بإدارة العلاقة التكاملية بين المؤسسة العامة للتدريب التقني من جهة، وما بين الشريك الاستراتيجي الممول صندوق تنمية الموارد البشرية هدف من جهة أخرى، وقطاع الأعمال بمختلف يعني توجهاته سواء الشركات والقطاعات المختلفة للأعمال. هذه العلاقة تتم من خلال شراكات استراتيجية لإنشاء وحدات تدريب غير ربحية مبتدئة بالتوظيف. تقدم هذه الأكاديميات برامج نوعية وفق الاحتياج الفعلي لهذه الشركات بناء على المهارات والأوتكمز اللي يتطلع لها هذا الشريك لسد احتياجه الوظيفي من الكوادر
السعودية. المركز الوطني للشراكات الاستراتيجية لديه العديد من الأهداف اللي يسير عليها في هذا التوجه. من أبرز هذه الأهداف دعم برامج نقل التقنية بشكل عام وتقنيات التدريب الحديثة بشكل خاص، الاستفادة من الخبرات الدولية في هذا الجانب. كذلك العمل على زيادة مساهمة قطاع الأعمال في صنع المناهج وفي صنع العملية التدريبية والإشراف عليها والانضمام إلى مجالس إدارات هذه المعاهد ليطلع على جميع البروسيس وجميع الآليات اللي تعمل من خلالها هذه الوحدات، حتى يتأكد القطاع الأعمال ويتأكد القطاع الخاص أن هذه المخرجات تتوافق تماما مع الكواليتي ستاندرد اللي هو يحتاجها، مع الاوتكمز والسكيلز اللي يسعى لتحقيقها من خلال هذه المعاهد. ايضا زياده وتعزيز جوده التدريب التقني من خلال الاستفاده من افضل واحدث الممارسات العالميه على مستوى العالم، وهو ما نشهده اليوم في كثير من هذه المعاهد وهذه الشراكات. ما هي المميزات لهذا النموذج؟ النموذج يمتاز بعده مميزات، كما أن هناك العديد من التحديات في هذا النموذج، إلا أن المميزات لله الحمد لله يعني تنطلق من مساهمة القطاع الخاص الفعلية في التدريب وفي صناعة المناهج وفي ضمان جودة هذه الأكاديميات وهذه المعاهد ومخرجاتها، أيضا من خلال الاستفادة من الخبرات الدولية في عملية التدريب as a training provider في هذه المعاهد. كذلك التوظيف من اليوم الأول، وهذا ما يميز، لأنه معاهد الشراكات مبنية على الديماند دريفن وليست السبلاي دريفن، يقدم التدريب بناء على احتياج فعلي وواضح. أيضا ما يميز هذا النموذج أنه التخصصات تتوافق فعليا مع سوق العمل بشكل دوري، هناك تنسيق مباشر مع الزملاء في وزارة الموارد البشرية، في وكالة التوطين، في دراسة المهن الحرجة والانكشاف المهني وغيره، ثم يتم توجيه هذه الشراكات بهذا التوجه. أيضا هناك آلية دقيقة في اختيار التخصصات، لا يكون هناك دبليكيشن أو عملية يعني فتح تخصصات مشابهة لما هو قائم في الجهات التدريبية والتعليمية الأخرى. أيضا المواءمة تحت مظلة برنامج تنمية القدرات البشرية، ليكون هذا النموذج وهذا الاستثمار في العملية التدريبية متوافق تماما مع ما يتم العمل عليه في هذا البرنامج اللي أطلقه سمو ولي العهد حفظه الله ورعاه. الشركات الراعية أو الشركات أو الشركاء الاستراتيجيين في هذا النموذج أيضا يتحصلون على العديد من المزايا من خلال هذا النموذج. لعل هذه المزايا أولها أن هناك مساهمة فعلية بتمويل من صندوق تنمية الموارد البشرية بنسبة تصل إلى 75% من تكلفة التدريب، وكذلك نسبة تصل إلى 75% أو 25% من مكافأة المتدرب أثناء التدريب وحتى بعد انخراطه في العمل في الشركة، وهذا يعني حقيقة شيء يشكر عليه صندوق الموارد البشرية. أيضا المتدرب من اليوم الأول يوقع عقد مع الشريك ويحتسب كموظف لهذه الشركة، ويحتسب في عملية احتساب التوطين لهذه الشركات الراعية والمستفيدة. كذلك التدريب يتم وفق مناهج مبنية بمشاركة هذا الشريك وبمشاركة القطاع الخاص بشكل مباشر. أيضا يقدم التدريب باللغة اللي يحتاجها الشريك، سواء كانت اللغة الإنجليزية أو العربية، وفق معايير جودة عالية جدا. المؤسسة العامة مشكورة توفر العديد من المباني، توفر التراخيص، توفر أمور كثيرة لتسهيل عمل هذه الأكاديميات وهذه الشراكات لتحقيق أهدافها وتطلعاتها. أيضا الشريك الاستراتيجي هو عضو وفي الغالب يكون رئيس مجلس الأمناء أو مجلس الإدارة لهذه الأكاديميات، حتى يتأكد من عملية سيرها وفق ما هو مخطط له بالشكل المطلوب للشريك. كذلك وهذه الميزة هي الميزة الأهم حقيقة بين المميزات، أنه يحصل على منتج أو يحصل على شاب أو شابة سعودية مدربة ومؤهلة تأهيل نوعي في مجالات دقيقة وفي مجالات نوعية وفق عقود تضمن حقوق الطرفين وفق آلية العمل المعمول فيها بالمملكة السعودية. اسمحوا لي أعطي نبذة سريعة عن معاهد الشراكات والأكاديميات القائمة اليوم. لدينا إلى هذه اللحظة نتكلم عن 38 معهد قائم. خلال الشهرين القادمة سنصل إن شاء الله إلى 45 معهد شراكة استراتيجية قائم بإذن الله في مختلف القطاعات، منتشرة في جميع مناطق المملكة. هذه الشعارات تمثل معاهد الشراكات القائمة اليوم. أكثر من 50 شريك استراتيجي، أكثر من 150 شركة موظفة، ونتكلم عن الشركات الكبيرة وبعض الشركات المتوسطة. أيضا في مقاعد التدريب اليوم أكثر من 8000 متدرب ومتدربة الآن يتدربون. أنا لا أقول متدرب بل أقول موظف يتدرب حاليا في هذه الأكاديميات. تخرج أكثر من 33,000 شاب وشابة سعودية من هذه الأكاديميات. لا أقول خريج بل أقول موظف، لا أقول موظف بل أقول تم بناء أسرة سعودية جديدة بعدد أكثر من 33,000 من هذا النموذج، ولله الحمد والمنة. هناك طبعا قطاعات لله الحمد والمنة أطلقت فيها شراكات، وهناك شركاء استراتيجيين زي ما تلاحظون أمامكم
أرامكو السعودية السابق، شركة السعودية للكهرباء، الوزارات، وزارة الاتصالات والتقنيات، وزارة الموارد البشرية، شركة مثل المراعي، سار، الهيئة الطيران المدني، البحري، وكوباور وغيرها، والعديد من الشركات الكبيرة اللي حقيقة استفادت من هذا النموذج. اليوم أيضا نستهدف قطاعات جديدة مثل الصناعات العسكرية، المشاريع العملاقة اللي أطلقت سواء في القدية وفي البحر الأحمر وأمالة، وفي طور إن شاء الله تعالى الدخول حتى إلى قطاعات جديدة في الفترة القادمة بإذن الله من خلال هذا النموذج. لضمان جودة هذا النموذج، أصحاب الجودة ومتخصصين في الجودة يقولون شهادتنا مجروحة لأننا شريك استراتيجي، بينما إذا كان هناك ثيرد بارتي أو جهة محايدة هي من يقول وهي من يتكلم في الجودة، فلدينا اعتمادات حقيقة محلية ودولية سواء من هيئة تقويم التعليم والتدريب أو حتى اعتمادات دولية لها وزنها. في بعض المعاهد حصل على أكثر من 13 اعتماد دولي ومحلي لضمان جودة التدريب والعملية التدريبية وضمان جودة المخرج. أيضا العديد من معاهد الشراكات الاستراتيجية اليوم تحصل على جوائز دولية ومحلية، على سبيل المثال جائزة الملك عبد العزيز للجودة وغيرها من الجوائز ذات الوزن الكبير حقيقة في مجالات الجودة والتدريب. نحن نتحدث اليوم في هذه الورشة، الزملاء في المركز الوطني للشراكات الاستراتيجية الآن يعملون على عدة مشاريع ستطلق إن شاء الله تعالى خلال الأشهر القريبة القادمة مع جهات كبيرة، على سبيل المثال في تقنية الاتصال تقنية المعلومات، في مثلا في مع سابق شراكة نسائية إن شاء الله قادمة في قطاع الصناعة، وأيضا العديد من الجهات سواء كانت زراعية أو حتى صناعات غذائية أو صناعات تحويلية أو حتى في الطيران والفضاء وغيرها من القطاعات اللي نعمل عليها إن شاء الله تعالى لإطلاق أكاديميات نوعية في هذا الجانب. قبل أن نصل التوصيات، هناك توجهات استراتيجية يعمل عليها المركز بناء على توجيه معالي محافظ المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني مشكورا وأصحاب السعادة النواب، ليكون واضح مسار هذا المركز وواضح مسار هذا النموذج، ولضمان استدامته ولضمان جودته واستمراره في مستوى معين من الأداء. التوجه الاستراتيجي الأول أنه يكون هناك موائمة دائمة مع احتياج سوق العمل، سواء من خلال الجهات المعنية مثل وزارة الموارد البشرية وغيرها أو الجهات التشريعية، وأيضا مع القطاع نفسه. زيادة المحتوى المحلي سواء مع المستثمرين الأجانب أو الشركات الأجنبية اللي تدخل السوق السعودي. كذلك المساهمة بشكل أكبر في خفض نسبة الباحثين العمل، لأن هذا النموذج يتبنى التدريب المبتدئ بالتوظيف من اليوم الأول. كذلك زيادة نسبة تأهيل الشابات السعوديات، واليوم عندنا معاهد نسائية وأيضا معاهد قائمة للجنسين سواء البنين والبنات. كذلك زيادة مساهمة قطاع الأعمال والقطاع الخاص للدخول في هذه الشراكات لضمان الجودة. كذلك جذب قطاع الأعمال بشكله العام للاستفادة من هذا النموذج، وأيضا ضمان استمرارية وديمومة هذا النموذج. من خلال ما رأينا اليوم ومن خلال ما تعمل عليه المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني من خلال هذا الذراع، هناك بعض التوصيات إذا سمح لي رئيس الجلسة معالي الدكتور عبد الله. التوصية الأولى بناء على بعض الدراسات اللي طرحت وبناء على رأي بعض الخبراء المحليين والدوليين، أنه من الأهمية بمكان يتم التوسع في هذا النموذج مع قطاع الأعمال لزيادة فرص تأهيل الشباب وتوظيفهم والشابات. أيضا تعزيز العمل مع صندوق الموارد البشرية كشريك استراتيجي لتطوير آليات الدعم بحيث يكون مواكبة للمرونة الموجودة في القطاع الخاص، وأيضا لتحفيز القطاع الخاص الانخراط في هذا النموذج. كذلك تطوير آليات التوطين لدى وزارة الموارد البشرية مشكورة، وتفعيل برنامج التوطين الموجه من خلال ربطه بمعاهد الشراكات الاستراتيجية كجهة تقدم السبلاي لهذه القطاعات. أيضا العمل على إيجاد تحالفات من الشركات سواء المتوسطة أو الصغيرة أو الشركات ذات الاهتمام المشترك أو القطاع المشترك بمسمى شراكة قطاعية، باسم القطاع قد يكون فيها عدة شركات مستفيدة وموظفة من خلال هذا النموذج. أيضا نعمل جنبا إلى جنب للمواءمة مع مستهدفات ومبادرات مشروع تنمية القدرات البشرية في هذا الجانب. وأخيرا وليس آخرا، التوسع وأهمية التوسع في الشراكات النسائية وتأهيل الشابات السعوديات وتمكين المرأة للانخراط في مختلف الأعمال سواء في قطاعات البترول أو الصناعة أو غيرها من القطاعات التي فيها احتياج. شكرا جزيلا لحسن استماعكم. هذا ما لدي، وشكرا معالي رئيس الجلسة. شكرا جزيلا المهندس مطر على هذا العرض الوافي، وفعلا موضوع مهم. في أسئلة أكيد كثيرة، لكن أعتقد نترك الأسئلة لنهاية المتحدثين جميعا أو الآن. ممكن ناخذ كذا سؤال.
تفضل يا دكتور. السلام عليكم ورحمة الله. بدون شك يعني العرض ممتاز وواضح من المهندس مطر ولا يحتاج شهادة، ولكن هناك تساؤل عن مدى تجاوب قطاع الأعمال وإقبالهم على بناء الشراكات الاستراتيجية. هل هناك محفزات محددة تنظرون لها أنتم بحيث فعلا تستدرج قطاع الأعمال، يعني محددة تكون المحفزات واضحة؟ هذه هي التحديات عندكم الآن، فإذا هي عندك مهندس مطر يعني تفضل مشكور على. شكرا دكتور. قبل ما تجاوب مهندس مطر، إذا في أي مداخلة أخرى عشان تجاوب مرة واحدة تفضل دكتور. شكرا معالي رئيس الجلسة، شكرا للأخوان المتحدثين عن بعد أو للسادة الحضور. شكرا مهندس مطر على هذا العرض المميز وعلى هذا الإلقاء المميز أيضا. سؤالي، أشرتم يعني حقيقة في العرض أنه هذه التخصصات تعتبر تخصصات نوعية، وبالتالي يعني قد يكون في بعض هذه التخصصات الطلب محدود جدا، فماذا عن المستقبل لهذه المراكز للشراكات؟ وماذا أيضا عن المقارنة بين التكلفة والعائد عندما يقل الإقبال على هذه المعاهد؟ شكرا دكتور. في أي مداخلة أخرى؟ وأنا عندي مداخلة أيضا، يمكن سؤال مباشر. يعني أنا أعرف أهمية الشراكات الاستراتيجية، لكن التحدي في عددها، وكيف ممكن مهندس مطر يعني نزيدها وتضاعف، لأني أعرف زي ما قلت أن هذه توظيف مباشر وبجودة عالية. تفضل لو تجيب الأسئلة. شكرا جزيلا معاليك. ببدأ من السؤال الأول دكتور علي. شكرا جزيلا دكتور علي على السؤال. طبعا أكيد في تحديات لكل عمل يتم. أي عمل يحتاج توسع لابد يؤخذ بعين الاعتبار أن التوسع لا يكون على حساب الجودة. نحن نتوسع، في نفس الوقت لدينا هدفين أساسيين: التوسع والمحافظة على الجودة والتحسين المستمر. هل القطاع الخاص مهيأ أو محفز للانخراط في هذا النموذج؟ أعتقد المميزات لما يتم توضيحها بالشكل الصحيح للقطاع تعتبر نوعا ما محفزة. على سبيل المثال شركة أرامكو السعودية كشريك استراتيجي وحليف في هذا النموذج، لدينا اليوم شراكة استراتيجية في أكثر من 12 أكاديمية، البعض منها أصبح بنش مارك على مستوى الشرق الأوسط. يعني على سبيل المثال معهد خدمات البترول في الدمام والخفجية الآن يدرب حتى أبناء الخليج، وفي طلبات أيضا من بعض الدول العربية لتدريب أبنائهم في هذه الأكاديميات. صحيح في الفترة الماضية الاستهداف فقط للشركات الكبيرة والعملاقة، اليوم بدينا الشركات المتوسطة، وغدا إن شاء الله سنبدأ بالتحالفات مع القطاع المنشآت الصغيرة والمتوسطة التي لديها احتياج. صحيح بعض القطاعات لازل الحراك فيها بطيء لأنه تنتظر استراتيجيات معينة من الجهات التشريعية ووزاراتها. اليوم ليس سرا من يقرأ رؤية المملكة 2030 ويقرأ برنامج تنمية القدرات البشرية يدرك تماما أن المملكة اليوم ليست المملكة أمس، والمملكة غدا ليست المملكة اليوم. تسارع كبير من أجل التوطين، من أجل المنافسة العالمية، ليس فقط التوطين، إنما الشاب السعودي والشابة السعودية يجب أن تنافس الشاب السنغافوري أو الشاب الأمريكي أو الشابة البريطانية. فهذا الهدف نسعى له اليوم. فعلا في تحديات، لكن بوجود الشركاء أمثال وزارة الموارد البشرية، صندوق الموارد البشرية، المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني، الوزارات المعنية، الجهات التشريعية، حنا في حراك دائم في التطوير. الأمر الآخر المرونة العالية، وهذا يرتبط أيضا بالرد على سؤال الدكتور سعادة النائب، أنه المرونة العالية في الشراكات تبنى أحيانا شراكات محدودة بوقت، وبعضها محدودة بعدد معين من الوظائف، فهي ليست مستدامة إلى الأبد. هذه المرونة أعطتنا أنه نتحول من شراكة لشراكة. عندنا شراكات تم تحويلها ودمجها مع شراكات أخرى، بل في شراكات تم نقلها من مدينة إلى أخرى. على سبيل المثال شراكة موجودة في بيش في قطاع الكهرباء في فترة من الفترات آتت ثمارها، حققت أهدافها، اليوم ستنقل إن شاء الله تعالى إلى الجوف كطاقة متجددة مع شريك دولي بإذن الله في هذا الجانب، ومع شراكة استراتيجية مع مدينة عبد الله الطاقة الذرية المتجددة. فهذه المرونة اللي موجودة في هذا النموذج تجعلنا نطمئن أنه نعمل بناء على الديماند دريفن وليس السبلاي دريفن، وهذا الكور بزنس في هذا النموذج. بالنسبة للسؤال معاليكم حول يعني أهمية التوسع في معاهد الشركات الاستراتيجية، هو بلا شك اليوم القطاع الخاص وقطاع الأعمال بشكل عام مدرك بأن هالشباب اللي جالسين في الخلف اليوم، أبنائنا في المدارس في الجامعات، ينتظرون مستقبل باهر بإذن الله من خلال هذه الرؤية الطموحة. فالكل اليوم
كنا نسوق للشركات وقد نجد أحيانا عدم إقبال. اليوم الشركات بدأت تجينا، وقبل شوي كنت أذكر زميلي الدكتور فهد أنه في أحد الشركات القابضة تواصلوا معنا في المركز، وجاء الرئيس التنفيذي فسألته سؤال، قلت حنا نروح نسوق أحيانا فأنا ما نجد استجابة، أنت جيت برجليك لنا، إيش اللي جابك؟ قال لي جابني أني أنا أعرف المملكة غدا ليست اليوم، فأنا محتاج أهل كفاءات تحمي هذه المنظمة اللي عندي من الشابات السعوديات. فإن شاء الله التقدم بالتوسع بجهودكم دكتور وجهود جميع الشركاء بإذن الله بيكون أكبر وأفضل. أتمنى أن يكون أجبت. شكرا. نعم، إجابة وافية، الله يعطيك العافية. ويعني باسمكم جميعا نرحب بالمتحدثين جميعا اللي انضموا لنا الآن. Our next speaker is Dr. Razali bin Hassan. He will talk about the public and private sector's partnership in TVET. He's the director of Malaysia Research Institute for Vocational Education and Training. He holds a PhD in education from University of Warwick, Master of Science in TVET, University of Patra, Malaysia, Bachelor of Technology with Education, Malaysia University of Technology, Certificate of Teaching from Technical Teachers Training College. He's working experience as a leader, lecturer, consultant, researchers, and motivators in various Asian, European, Middle East, and African countries. So now we will listen to his presentation. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and very warm greetings. All praises to the Almighty. Foremost, very good morning to all honorary guests and participants. My name is Razali bin Hassan. I'm a director at Malaysia Research Institute for Vocational Education and Training. First of all, let me thank you to the organizer for giving this opportunity and invitation as a conference speaker. It is my pleasure to share an experience, conduct research and project related to public-private partnership. Our role at MyRebat, we are responsible to conduct a research related to TVET policies in implementation of TVET in Malaysia, focusing on higher education system. As we know, public-private partnership is a cooperative arrangement between one or more public and private sectors, typically of a long-term nature. Government have used such a mix of public and private endeavor throughout history. However, the past few decades has seen a clear trend towards government across the globe making greater use of various public-private partnership arrangement. There is no consensus about how to define a public-private partnership. In context of Malaysia, public-private partnership involve the transfer to the private sector responsibility to support in terms of financial on training and manage a package of capital investment and services including the construction, management, maintenance, refurbishment and replacement of public sector assets such as building, infrastructure, equipment and other facilities, which creates a joint business for both to get beneficial. Public-private partnership used in the various education sector in Malaysia and of course apply in regional countries come in a wide variety, each with different characteristics, design, features and country context. Studies show a public-private partnership is classified in one of four delivery bases of public-private partnership categories. First, private management of public TVET institution and higher education. Second, contracting for the delivery of education services. Third, vouchers like sharing various initiatives. And fourth, provision of capacity development services. The appropriate allocation of risks
depends heavily on the legal and regulatory framework set up by the government and the transparent negotiation of the contract. Regardless of the PPP's models, there are several critical success factors that cut across all models. The public-private partnership program must fill a defined need in the country and also the institution. The partnership must include three key parties: government, TVET institution or education, and industry. Each member of parties of the partnership must have something to offer and something to gain from the agreement. The partnership must be developed according to business principle, with due consideration of program, cost and revenue generation potential. The program must offer value and recognized credential. In context of higher education in technical and vocational education and training, TVET, the public-private and partnership project, there is a contract for mutual understanding between public and private parties to deliver public infrastructure-based services over a long period of time. This is to ensure infrastructure and ecosystem of human capital development can be provided according to tripartite demand. I share a few examples of the successful program and initiative which has been implemented in higher education related to TVET collaboration with industries. There are work-based learning to enhance students' competency, collaboration between industry and TVET institution. Public-Private Research Network, PPRN, support industry with a problem solution. We're doing observation to the problem and we come and try to solve the problem. National Dual Training System, learning while working in industry. CEOs at faculty, we groom young TVET leaders to be a successful entrepreneur with the support by industries. And Industries Advisory Committee Program for academia update information on industry latest technology. In other view of public-private partnership, there are 5 types of models that are implemented in connection with PPP practice in Malaysia. They are transforming. For example, we have a vocational college. And we convert it to as a workplace, working as a workplace. Buying places, we're buying a TVET institution and we convert it into a private institution. National Dual Training System. For example, a few vocational colleges will implement a National Dual Training System. Apprenticeship scheme to reskill and upskill workers. And work-based learning program. The most successful models are National Dual Training System, which has been implemented in most countries. Thailand, Vietnam, Malaysia, Laos and Cambodia among successful countries who implement this National Dual Training System. The National Dual Training System is an industry-oriented training program that combines workplace and institutional training. School leavers or existing workers who meet the criteria can be offered as apprentices by a sponsoring company to undergo training. A contract is signed between the company and the apprentice prior to the training. Apprentices are given certain amount of allowance throughout the training by the company and are obliged to work with the company upon completion if they are offered employment. In Malaysia, the Department of Skills Development, DSD, is an agency under the Ministry of Human Resources which provide assistance and guidance to ensure that all companies participate in the National Dual Training System can be handled successfully. The success of work-based learning and 2U2I, we call it 2 university and 2 industry, which involve between higher institution and industry.
based on the 5 factors. Teachers who have good attitude in the work-based learning context. Work-integrated learning curriculum and teaching pedagogy. Manufacturing equipment and machinery as teaching aids for individual students. Understanding how work-based learning program has been conducted with all stakeholders. Budget supported from public-private partnership stakeholders. From research finding, we found that successful criteria of public-private partnership program can be considered as government service agencies, private sector companies, and universities and private institute agree to cooperate. Second, financing of public-private partnership is clarified. We must be clear between the costs between three parties. Sector committees are formed for existence of typical qualification profile of TVET personnel, theoretically underpin standard that excel by a close proximity to the requirement, high sensitivity of the TVET personnel and those qualified within the TVET system, and finally, high sensitivity of the TVET personnel and those qualified with the TVET system for initiating innovation. Government realized about the importance of graduate employability. Therefore, industry has been encouraged to involve in public-private partnership program. To work in collaboration, the TVET institution, for example, Technical University, and TVET Training Center, and the workplace need to be flexible, adaptable, and prepared to learn from each other. Both could benefit from collaborative and participative research and continuing professional development initiative, including training for mentor and work-based learning program, investigating ways of developing a ground-up work-based rather than top-down. TVET institution impose curriculum by assist culture cohesion between academic and workplace and help to promote active, reflective, creative support for learners. Finally, to ensure the best fit between knowledge and experience, a more flexible way of achieving the learning outcome of a curriculum within an accreditation framework could be explored. Using workplace method of networking, peer learning, and collaborative problem solving to investigate and interrogate relevant theories and ideas. Strategies for recognizing existing learners' strengths and needs and setting in place organizational and support frameworks may need more attention in preparing students for work-based learning. Use of reflective learning journal as a focus for critical analysis and dialogue between the students and an identified mentor or link workers in the workplace. It might be helped to bridge boundaries between academic and workplace. Let me end by sharing knowledge and in public-private partnership experience with the wisdom of words. If education holds the key to success, the TVET is the master key. Thank you all for active involvement in the program. Thank you again. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you دكتور رزالي. إذا في أي مداخلة أو تعليق على هذا العرض أو نتركها لآخر هذه الجلسة بإذن الله. الآن ننتقل لمتحدثنا معنا في هذه الجلسة البروفيسور عبد الرحمن صائغ
وهو أستاذ الإدارة والتخطيط الاستراتيجي والاقتصاد التربوي بجامعة الملك عبد العزيز، وسيحدثنا عن الخصخصة في التعليم والتدريب التقني والمهني. بروفيسور عبد الرحمن حاصل على الدكتوراه في فلسفة التربية بأمريكا، ومن اهتماماته العلمية الدراسات الاستراتيجية والمستقبلية، التخطيط والتطوير الاستراتيجي والتربية للمواطنة، التربية وعلاقاتها بالتنمية وسوق العمل والأمن الوطني. وقد شغل مناصب عديدة بجامعة الملك عبد العزيز، منها رئيس قسم التربية ومشرف على الدراسات والتطوير الجامعي، وأيضا مقرر للجنة الدراسات العليا بقسم الإدارة التربوية، كما شغل مناصب متعددة منها خبير متعاون من المركز العربي للدراسات الأمنية، وممثل جامعة الملك سعود في مشروع استراتيجية تطوير التعليم العالي في المملكة، وأيضا عضو اللجنة التحضيرية للقاءات العلمية مصاحبة لاجتماع وزراء التعليم العالي والبحث العلمي التاسع بالرياض، كما ساهم في الإشراف والمناقشة وإعداد الخطط ورسائل الماجستير والدكتوراه تقارب نحو 100 رسالة داخل المملكة وخارجها. ما شاء الله يا دكتور سيرة ثرية، ونسعد بالاستماع لعرضك. طبعا دونك بس انتبه مو وين هو يتكلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب المعالي والسعادة، الإخوة الزملاء والأخوات الزميلات، أيها الحفل الكريم، حفل غربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أود أن أتقدم بالشكر الجزيل للمؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني على دعوتي للمشاركة في هذا المؤتمر، ممثلة في معالي المحافظ الدكتور أحمد الفهيد، والشكر موصول لنواب معالي المحافظ، وأيضا للجنة المنظمة لهذا المؤتمر على حسن التنظيم والحفاوة. المداخلة هي بعنوان الخصخصة في التعليم والتدريب التقني والمهني، ونظرا للوقت راح يعني أتحدث عن ما في الورقة في 4 محاور أو 4 أجزاء. الجزء الأول هي المفاهيم والأسس النظرية الاقتصادية للخصخصة فيما يتعلق بالتعليم والتدريب التقني والمهني. الجزء الثاني يتعلق بالتدريب التقني والمهني من منظور محلي، وهنا سوف أتحدث عن ما هي البيانات التي تحتاجها إدارة الخصخصة في إدارة خصخصة، صح؟ تابعة للاستثمار. إذن ما هي أهم هذه البيانات اللي ينبغي أن تتوفر عشان نعد هذه الخصخصة؟ المرحلة الثالثة أو الجزء الثالث من هذه المداخلة يتحدث عن الخصخصة في التدريب التقني والمهني من منظور دولي، يعني نبغى نستعرض أهم النماذج السائر في إنجلترا، في أمريكا، في سويسرا، في اليابان وإلى آخره. الجزء الخامس، وهذا أهم شيء، هذا اللي أبغى أركز عليه، أناقش معكم ونستعرض بعض التوصيات التطبيقية اللي ينبغي المؤسسة أن تأخذها في سبيل الخصخصة. طبعا الخصخصة خيار استراتيجي، ما المؤسسة لا يعني ما تستطيع تقول والله نبغى خصخصة ولا ما في، لأن الخصخصة أحد أهم البرامج في رؤية 2030، فالخصخصة قادمة. لذلك ينبغي أن جميع المؤسسات، وعلى وجه الخصوص مؤسسة التدريب التقني والمهني، أن تستعد لها. أنا قلت لكم هذه ال4 المداخل لأني أخاف معالي الرئيس بعد شوي يقول لي انتهى الوقت، فيكون عندكم القضية واضحة، نمر على هذه ال4، محل ما يوقفنا كرم معالي الرئيس نوقف. الجزء الأول هو نبغى نعرف التعليم والتدريب ترى صناعة واستثمار. التعليم والتدريب زي أي صناعة أخرى،
اللهم إلا أنه التعليم والتدريب هو قريب استثمار في رأس المال البشري. البقية سيارات، طيارات، تلفزيونات، هذا استثمار مو بس هيك، كل الدوائر كل الدوائر مستهدفين. فاكر كل الدوائر مستهدفين. الله كله ما بيجيب لنا الويلات. ابعد عن المايك، خلوه يقرب من المايك والله شيء صوته راح. الو طيب، اظن الصوت واضح يعني، لكن على العموم اذا في هناك اوجه تشابه في الاستثمار والصناعه في راس المال البشري والمادي. ليه؟ لانه كلهم لهم مدخلات، تعليم والتدريب له مدخلات، له عمليات، له مخرجات، هذه في كل الصناعات. لكن ايش يميز الاستثمار في رأس المال؟ ما في صوت الله يعطيكم يميزه مجموعة من الأشياء. الشريحة الثانية لو سمحت. يميزه انه المنتج التدريبي ملازم للفرد، يعني مو يقدر يروح يبغى ينام ويقول للمهارات والمعارف حطك على الطاولة وبعدين لما نصحى. لا، هذا التدريب ملازم للفرد، التعليم ملازم للفرد، وهذا اللي يفرق عن سيارة تلفزيون يقدر يحط السيارة عند الباب ويدخل ينام، لكن هذا ملازم للفرد. أيضا في 3 أشياء يجب أن نراعيها للاستثمار الأمثل في رأس المال البشري الناجم عن التعليم والتدريب. أول شيء البطالة هي العدو الأول لرأس المال البشري. الشيء الثاني إنه مو الواحد يتخرج من المؤسسة ولا الجامعة وخلاص عليها، لازم الاستدامة وإعادة تحديث المعلومات. الشيء الثاني والمهم القضاء على جميع أشكال التمييز، يعني إذا ما توظف رأس المال البشري ترى ما يفيد، سواء للجنس أو المستوى أو العمر أو الأصل أو المستوى الاقتصادي. الشريحة اللي بعدها، الجزء هذا نبغى نتحدث إنه الاقتصاد عبارة عن سلع وخدمات. نعرف إنه الناتج القومي لأي بلد هو مجموعة السلع والخدمات التي تنتجها الدولة وينتجها البلد في عام واحد. السلع الخدمات ترى التدريبية والتعليمية جزء لا يتجزأ من هذا الناتج القومي، وكل ما حسنا الاستثمار في التدريب والتقويم إيش عملنا زيادة في الناتج القومي. لذلك من الأهمية بمكان أنه ننتبه. طيب كيف نعرف أنه الخدمة التعليمية والخدمة التدريبية هي خدمة اقتصادية أو سلعة اقتصادية؟ في 3 شروط لازم تتوفر. الشرط الأول أنه تحقق فائدة رفاهية للفرد والمجتمع، وأنا أعتقد أنه هذا واضح، أنه التعليم والتدريب إذا الواحد تخرج يحصل فلوس، يحصل مكانة، يحصل أشياء كثيرة. الشيء الثاني إنها قابلة للبيع والشراء، وهذه نشوفها في يعني التدريب الأهلي مثلا، يأخذوا على الدكتور مطر تكلم عن هذه، لكن يأخذوا عليه مبلغ. الشيء الثاني إنه إمكانية تحديد سعر لها اللي هي كلفة الفرد. فإذا التدريب والتعليم تتفقوا معاه إنه خدمة اقتصادية، ما في شك في هذا. الشريحة اللي بعدها، المشكلة في المنتج التعليمي والتدريبي إنه له فوائد اجتماعية وفوائد فردية. فوائد فردية يجنيها الفرد، بس لاحظوا أيها الحفل الكريم الأخوان والأخوات إنه الفوائد الاجتماعية تفوق بمراحل. لذلك ما نستطيع أن نحمل الفرد ولا أسرته ونقول له أدفع كل تكاليف الدخول والالتحاق في الجامعات أو معاهد التدريب أو الجامعات أو المراكز المؤسسات التعليمية. لازم الدولة أو غير الدولة، لازم المجتمع
يعني مؤسسات المجتمع المدني، الأثرياء في المجتمع لازم يشاركوا في إيش؟ دفع تكلفة الفوائد المجتمعية. ألاحظوا الكلمة الأخيرة، الحد المجتمعي الأمثل للطلب، لأنه لو ما شاركت الحكومة، ما شاركت المجتمع والأفراد ما شاركوا، ترى الحد المجتمعي الأمثل للطلب على الخدمات التعليمية والتدريبية سوف يتدنى. يعني مثلا لو احنا نحتاج ل20، خلينا نقول 20 فني هندسة صيانة السيارات، إذا ما شارك كل المجتمع حيطلع عندنا 5000 15,000 ما نقدر نوفرهم، لأنه ما ساهمنا في الدعم. إذن الدعم الحكومي، وأنا بتكلم لأنه أنا أبغى أوصلكم لحاجة، إنه في التعليم والتدريب ما يصلح خصخصة. إيش هي الخصخصة؟ الخصخصة إنه نحول ملكية المؤسسات من القطاع العام لإيه؟ للقطاع الخاص. هذا ما يصلح في التعليم والتدريب. لابد أن تكون الحكومة طيب، وإن شاء الله كرمك شوية بس. الشريحة الثانية، إذن الخصخصة هي عملية استراتيجية وشراكة. الشريحة اللي بعدها عاد إيش نسوي؟ الشريحة اللي بعدها إذن الخصخصة أنا بدي أوصلكم ونتفق سوا إنه اللي نبغى نوصل له الموديل الأفضل لمؤسسة التعليم وللتدريب إنه شيء اسمه PPP بالإنجليزي، اللي هو الخصخصة المبنية على الشراكة، ولا partnership based on privatization based on partnership. هذا المفهوم بالله يحفظوه كلكم في المؤسسة، لأنه هذا الطريق المهم للخصخصة في التعليم والتدريب. حتى ترى وزارة التعليم بما أنه وزيرنا واحد تنفع للاثنين. الشريحة اللي بعدها، الشريحة اللي بعدها إلا التدريب التقني والمهني من منظور محلي، وهذه أنا سأتجاوزها لأن لابد أن يكون عندك معلومات عن كل شيء. وأنا بس لفت انتباهي أنه منشآت التدريب الأهلية، وصححوني إذا كنت غلط، تقدر بحوالي 1192، بينما المؤسسات حق التدريب 200، يعني يمكن 4 أو 5 أضعاف. هذه يبغى لها ملاحظة ويبغى لها لفتة نظر، أنا ما بتحدث عنها، يمكن نفتح المجال عنها. الشريحة اللي بعدها كمان اللي بعدها، هذه طبعا برضو عن التفصيل عن الطلاب والخريجين. هنا التدريب التقني والمهني نصل إليه أنه في دعم حكومي وفي دعم حكومي. الشريحة اللي بعدها، الشريحة اللي بعدها ترى في 5 نماذج للخصخصة في العالم. النموذج الأول هو في فرنسا، موازنة من الدولة تروح للجهات ومنها المؤسسة، هذا زي ما هو موجود عندنا والدول العربية. الشريحة اللي بعدها نموذج الدعم الحكومي اللامركزي التشاركي، هذا يستخدم في الولايات المتحدة لأنه في دعم من الحكومة الفيدرالية والحكومة حكومة الولاية وحكومة الديستريكت. إذن هذا دعم تشاركي. اللي بعدها في الدعم الحكومي المركزي غير المباشر، وهذا لاحظوا مهم جدا ويمكن نقدر نطبقه، وهذا موجود في بريطانيا، إنه الدولة تعطي مجموعة من الهيئات، تؤسس مجموعة من الهيئات والشركات غير ربحية، على غرار ما هو موجود في التعليم والتدريب، شركة التعليم والتدريب اللي تابعة للتعليم. وأنا اقترحت في الورقة هذه أنه المؤسسة تنشئ شركة للتطوير التدريب على غرار ما هو موجود في التعليم. اللي بعده هذا نموذج شراء خدمات، يعني المؤسسة
تعطي بحساب كلفة الطالب لشركة وتطلب منها أنها تقوم بدعم بالإشراف وتشغيل المؤسسة المهنية ولا المؤسسة التقنية، وهذا موجود وممكن يكون أحد بدائل التخصيص. إلا بعده هذا متعدد، يعني مثلا المؤسسة تقوم بالجانب النظري، والشركات والمؤسسات المستفيدة من المتخرج تقوم بالجانب التطبيقي، وممكن يدخل فيها عدة أمور. المنطلقات إن شاء الله، بس يسمح لي معالي رئيس الجلسة بسرعة. دقيقة يا دكتور. طيب، المنطلقات إنه الدولة لازم تحافظ على توفير الخدمات للحد المجتمع الأمثل، هذا مهم، ولا الطلب المجتمع الأمثل لا بد إنه نراعيه في أي تجربة خصخصة. اللي بعده ضرورة تبني السياسات الملائمة لتطبيق مفهوم الخصخصة بشكل شمولي وتدريجي، يعني ما ندخل زي ما موجود في القطاع الخاص. اللي بعده مراعاة الخصخصة الاقتصادية للتعليم. احنا عارفين أو عندي انطباع، أنا ما عندي دراسة، إنه معظم اللي يتجهوا إلى التعليم التدريب التقني والمهني ليسوا من الأسر الغنية أو يمكن من المتوسطة أو الأسر اللي نقول ذات الدخل المحدود. لذلك ينبغي أن يكون هناك دعم باسم نتبنى مفهوم حساب الطالب المتدرب زي ما هو موجود حساب المواطن، أو يكون في تنظيم بحيث يدخل حساب الطالب المتدرب لحساب الطالب المواطن. إلا بعده نستفيد من التجارب الدولية والمحلية. إلا بعده إنشاء شركة تطوير التدريب القابضة، هذا أهم، وما أبغى أدخل في التفاصيل، لو تسألوني بعدين أقول لكم. إلا بعده إطلاق برنامج مسمى روح وجوهر الخصخصة. ترى الخصخصة إيش هي؟ واحد يمكن أخويا ولا ولد عمي ولا زميلي في القطاع الخاص، إحنا كيف ننقل روح الخصخصة للقيادات في مؤسسة التدريب؟ يصير هي تتعامل بالخصخصة ومفاهيمها وأيضا آليات السوق وغيرها. طيب، بس إلا بعدها وخلاص. التوسع في برنامج الشراكة الاستراتيجية حق الدكتور مطر، وأيضا بالنسبة للبرامج الأهلية أنا عندي ملاحظة على التدريب الأهلي، مهم جدا لكن يبغى له شغل. سعادة النائب وقول للمحافظ يبغى له شغل، لأنه مو معقول 1000 شركة، هذه كلها تلاقيها برامج يعني ما هي. وأقترح، لأنه من خلال تجربتي، ترى أنا عملت تجربة في المدارس الأهلية، وجدت أنه المشكلة أنه لما تكون المؤسسة ملكية فردية، واحد ما يبغى بس يتكسب. شكرا دكتور، الوقت انتهى. شكرا. مؤسسات التعليم والتدريب يجب أن تنتقل من الملكية الفردية إلى الملكية الجماعية، هذا ما قدرت عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا للدكتور، الله يعطيك العافية. ونعرف يعني الموضوع هذا يمكن ذو شجون ويبغى لك وقت أطول، فما قصرت. ما هو شيء مسألة. فإن شاء الله دكتور احنا ننطلق للأسئلة والإجابات إن شاء الله بعد في نهاية هذه الجلسة. هذا جيمس فوستر ما هو موجود عندي. كنت أعطيني دكتور ما هي موجودة هنا. هذا هو جيمس فوستر الثاني.
هو المفروض قبلي. Okay, our next speaker is Mr. James Foster. He is the Managing Director of Lincoln College Group, the United Kingdom. We'll have 15 minutes for his presentation. The floor is yours. Assalamu alaikum. Welcome everybody. I'm James Foster, the Managing Director of Lincoln College International, and I'm really grateful today to have the opportunity to speak to you about our international experiences in the privatization of TVET. What I hope to do over the next 15 minutes is to share with you some of our experiences in recent years of how we've grown our non-United Kingdom delivery in terms of the privatization of TVET, which includes working for a number of years now in the Kingdom of Saudi Arabia. Now, many people perhaps think that international growth or any kind of privatization should look something like this in terms of the ease it is to be successful in that regard. But what I did, I spent a little bit of time just trying to look at our own history of international growth and to draw what it looks like. And it's probably something like that. And that's fine, that's absolutely fine. As a mature organization, we fully expect that any story of growth over periods of time will have ups and downs, but obviously overall the trajectory is very, very positive in terms of how we operate. So if I can just spend a few minutes telling you a bit more about the Lincoln College Group. We're one of the largest UK college groups, and we're the UK's largest exporter of further education. And the group encompasses a whole range of different provision. So this includes apprenticeship provision and all the way through in terms of pure academic delivery from levels 2 up to level 7, which would be classed as a master's degree level. But we also offer a whole range of continual professional development as well, where we work very closely with key employers in all the places that we operate. In the UK, we have 3 main college bases, Lincoln, Gainsborough and Newark, but we have a network of really interesting and innovative delivery as well. So we were delighted to open the UK's first Air and Defence Career College, which was working very closely with the British Royal Air Force and key defence partners such as Thales, BAE Systems and Raytheon. And at the moment, we're also opening the UK's first International Air and Space Training Institute called the IASTI in Newark. We also have a range of much broader experience, very focused on meeting the needs of employers. So this includes Human Alchemy, which is a leadership consultancy that we use extensively, not just in our own business, but elsewhere. And I'll tell you a bit more about that in a few minutes. Overseas, our journey started in China over 10 years ago now in the Sichuan province. And then we were delighted to start operating in the Kingdom of Saudi Arabia back in 2014. But as you can see on the slide, we also operate in many other countries as well, with a whole range of different provision. Cutting across everything that we do as an organization is our mission. This drives us. This is the same in the Kingdom of Saudi Arabia as it would be in China or in the UK. And this is to be employer-led, producing a highly skilled and productive local workforce. And if I can just unpick that a bit more for you. So that is working very, very closely in terms of what the needs of the key employers are in whichever place that we operate. So we spend a lot of time analysing and talking to employers to really understand what it is that makes them tick, what are the key kind of skills that they need to deliver their key outcomes as a business. And our focus is to produce the highly skilled and productive students who can then get into the workforce. So things such as our career college model, the curriculum is based entirely around what the
employer needs, and we make sure that the students leave those courses with not just the academic skills, but also the mindset and the cultural elements that are critical in terms of the world of work. So if I just spend a little bit of time telling you a bit more about our international business. As a college group, we've operated now for over 130 years. So education is our business, absolutely rooted in our DNA in terms of everything that we do. And you can see the range of our different overseas opportunities. And these are all partners for us. Every overseas client that we have, we class as a partner. And it's really important in terms of what drives us in terms of the relationship and developing that deep-rooted partnership where we explore a whole range of different opportunities to work with organizations. You can see in the green that we started operating in Saudi Arabia in 2014 through a company called Lincoln College International. And we're delighted since 2015, so now in our 6th year, we've been operating the Qatif Female College with a capacity of over 2,000 students. We operated for 4 years the Applied Engineering College at degree level in Riyadh, also known as the Technical Trainers College. Since 2019, we've been running the Riyadh Tourism and Hospitality College, which is critically important in terms of the investment now taking place in the whole tourism and hospitality sector across the whole of Saudi Arabia. And since 2020, we've been working very closely with Saudi Aramco and its supply chain to operate the ITCAN college in the east of the kingdom. You can also see we've worked with some broader organizations as well, with the Ministry of Health in terms of English language training, and also with TVTC across a number of different colleges to help them around capability building. So to work very closely with some TVTC colleges to help the teams develop clear plans for improvement in those institutions. And cutting across everything that we do is this 2x2 matrix that you can see. This is part of our training through a business called Human Alchemy, which we operate also externally with other businesses. And our focus through everything that we do is to operate in the top right-hand corner, so in the extraordinary box. And this is pushing the boundaries of reality and possibility. What we found that many organizations, including ourselves a number of years ago, we probably moved between business as usual and crisis quite often. But what we weren't doing was identifying sufficient breakthrough ideas that we could then push through and become extraordinary in terms of the way that we operate. And things such as the career college model is a great example of where we have pushed the boundaries to become, in the eyes of our key stakeholders, which is the most important element, extraordinary as an organization in terms of how we operate. And fitting across all of this are the values that drive our behaviors. So achieving these values will help us to achieve extraordinary. So we spend a lot of time with our staff, be them in China, Saudi Arabia, UK, or wherever, around these values that drive our behaviors. And if you visit our colleges, you'll see these on our walls, you'll see these when you talk to our key staff. So this is to make sure that people have a real sharp focus on the numbers. They operate through exceptional communication. We spend time to ensure the workforce is enabled and liberated in terms of their focus on innovation and being confident to bring ideas to the table that might help to push us and drive breakthrough ideas and ultimately into extraordinary. And across all this is the focus on a high-performing leadership and across all our teams. So why do we do international TVET delivery? It's been a cornerstone of the Lincoln College Group for a number of years, and that differs quite a lot from many other UK colleges. You will see, if you understand the UK education system, that many colleges either don't operate overseas, or if they do operate with overseas clients, it's usually what I would call an import business. So where students from overseas would come and study in the UK. But we made the strategic decision a number of years ago with our board that international growth would form a key part in terms of our vision and strategy. And this would help to provide the balance for our own UK organisation, both financially, but also in terms of the mindset, where we can spend more time
sharing the learning from excellent institutions overseas with our own learning. So this was a strategic move for us as an organisation, and it was never seen as a short fix or a quick win for us. We absolutely are committed to working in countries for 20 years and beyond, hopefully. So if you take Saudi Arabia, for example, we're delighted to just be moving into our 8th year of operations here. But because our DNA is about educational delivery, we spend a lot of time looking in terms of what those opportunities are for sharing the learning between our organizations. I've spent many times in China, for example, looking in terms of the fantastic focus that their colleges have around the employer-led side of things, where you can really see how employers are embedded within their whole college infrastructure in terms of how they deliver. And we've taken that learning to help inform things that we do in Saudi Arabia, but also in the UK. We're a charity as an organisation, which means that all the monies that we make through education and training are reinvested directly into education and training to improve how we operate and how we deliver, which is great because we don't have any shareholders to pay, which means, as I say, we can reinvest that money into education and training. So what I'd like to do is just spend a few minutes talking around some of the building blocks for our successful operation in the TVET market. And the key word to start off with is collaboration at the top of this. We call it collaborative innovation. And when we work in organizations, what we're trying to do is not get into a client contractor mindset. This is about building a hand-in-hand partnership where we both feel confident to share our ideas, share our experiences and solve problems together. And that's massively important in terms of how we can operate in countries for 20 years plus. We have to be in terms of that collaborative partnership with organizations. There must be very close alignment between our strategy as a group and the relevant vision and goals in any country in which we operate. So this obviously in terms of Saudi includes the Saudi 2030 vision, and we see very close alignment in terms of some of the aspirations in the 2030 vision and our own aspirations as a group. And again, going back to our mission and vision in terms of the focus in terms of being employer-led comes massively out in terms of that. In China, there's a thing called 5-year plans. We're on the 13th 5-year plan for China. And again, that drives very closely with great synergies in terms of how we operate. We spent a lot of time in the early years of developing international work to secure the buy-in and the understanding from our board of corporation, but also from other key stakeholders, such as the UK government. And this is because things such as international delivery, because it is rarer across the UK market, could be perceived as being novel and contentious. And therefore, we spent a lot of time making sure that people understood our vision for this, understood what success looks like, and understood the time it would take to achieve that success, because this is a long-term focus. We recognize, and I know our key partners in Saudi recognize as well, that transformation, innovation, collaboration, it takes time. And any investment in a new business will take time. There is a period of investment before you start seeing a return for that. And it was massively important that we had the buy-in of our key stakeholders to ensure that was the case. We're also very careful in terms of how we prioritize our business. We have a very clear qualification process where we decide what we pursue as a business and what we don't pursue. And it's just as important for us to qualify out of opportunities that we don't see are relevant for the business as equally qualifying into those that we see are relevant. Because if we're not careful, we spend too much time focusing on things that perhaps are not right for us and also not right for the client as well. So we make sure we don't get distracted by chasing the wrong things. Cultural alignment as well is massively important for us. We genuinely focus as much time on learning from the countries and the organizations we work with as spending time them learning from us. It's a very much a two-way dialogue and an attitude in terms of how we work and operate. And we also spend time to make sure that the decisions we make in any country are the same decisions that we would make in the UK.
So we don't treat it as a separate part of the business. It's an intrinsic part of the group. And that allows us to share resources, to share ideas across the whole group for the benefit of everybody. And lastly on this slide, robust due diligence. We spent a lot of time looking in terms of the due diligence of any country that we would operate in, and making sure there's a very realistic understanding of the risk appetite for all parties in terms of moving forward on those contracts. And we see many examples where organisations don't spend enough time on that careful due diligence, and therefore they are more likely to not succeed in their ventures. I'd like to spend a little bit of time now just talking around one of the most important building blocks of our approach to privatisation in the TVET market, and that is to ensure our quality and relevance of provision. And this is fundamental to ensuring that we'll operate for 20 years plus in any countries that we focus on. And the first bullet is a quote in terms of a key priority for our Saudi business, that we aim to be recognised as an international partner with an exceptional reputation for quality, added value and collaborative innovation. So quality, added value and collaborative innovation, massively important for us, and developing that position of trust with our partners around the key building blocks for success. So be that around high attendance in colleges, be that around retention of students, be it around exam results, and ultimately let's see if you have any questions. any أسئلة؟ تفضل. شكرا معالي الرئيس. Thank you, Mr. James Foster. I have a question. How can countries create the right environment for investment in the TVET? Thank you. Let's take more question and then you answer all together. Do you have any more question? شكرا معالي الرئيس. سؤالي عن التخصيص للدكتور عبد الرحمن صايغ. إذا كان الاستثمار الآن في التعليم والتدريب الأهلي بشكل عام مربح مع بقاء الدور التربوي، مع بقاء الدور المجتمعي طبعا للتعليم، فما بالك الآن في موضوع أن يكون الاستثمار في التخصيص، بمعنى الاستثمار في أصول حكومية، وبالتالي أنت تنطلق من بيئة قوية، بيئة جاذبة للاستثمار. تحدثتم سلمكم الله عن الاستثمار المجتمعي. السؤال أساسا. احنا الدكتور عبد الرحمن في آخر الجلسة بيكون، بس المتحدث من بعد، بنسأل المتحدث بعدين ننتقل للزملاء الموجودين بعد إذنك. سؤالي نعم، سؤالي عن الاستثمار في التخصيص الآن في انطلاقة من أصول حكومية، والدكتور تكلم عن الدور المجتمعي للقطاع الخاص في الاستثمار في التعليم، بمعنى دور رجال الأعمال، دور المجتمع بشكل عام. كيف نستطيع أن نوازن بين الاستثمار في هذه الأصول عن طريق جذب الاستثمارات وبين دور رجال الأعمال كدور مسؤولية اجتماعية؟ كيف نستطيع أن نمزج بينهم؟ شكرا. شكرا جزيلا، ونترك الإجابة الدكتور عبد الرحمن في نهاية الجلسة بإذن الله. James, I have a question from your experience now in the Saudi market. How do you evaluate the competitiveness of TVET providers in Saudi? Talking about international providers, how do you characterize their presence in Saudi? Thank you. Thank you, and thank you very much for the time to presentation, and thank you very much for the questions. In terms of the question around the environment for TVET, I think the critical element is around the mindset. The mindset of the partnership, I think, is really important. In my presentation, we talk about collaborative innovation, and that is very much making sure that both the
the government in Saudi Arabia, the private sector provider like ourselves, but also the employers, which are absolutely key. They all have a role in terms of just that mindset and that relationship. And that's achieved through things such as long-term contracts. Short-term contracts I don't think help any partner in terms of that, because it's a longer term enables the investment as part of it. And making sure there are very clear shared outcomes from both sides. So those, I think, are some of the absolutely critical building blocks for that. In terms of the question around the competitiveness of TVET providers, I think in Saudi Arabia in the last 7 or 8 years we've seen a range of different providers, and I think over time what has happened is the providers who are still working in Saudi Arabia, in my view, are very, very competitive. Actually, they are the ones who understand the culture, the mindset, the relationship. They're focused very clearly on achieving the outcomes. And perhaps some providers who came in and didn't fully understand the market, the challenges, and there are challenges in terms of the delivery of the market. They've gone now, and they probably won't return. I think there's work to be done around how we all work together to continue to make the market attractive for international providers, and we want to play our role in terms of that, and events like this are really, really useful for that, because we are so positive about the Saudi 2030 vision and so positive on the direction that the country is moving in, that we want to be part of it going forward. And good luck to you. Thank you, James, for your insightful presentation and answers. Now we will move to our next speaker, Professor Seamus McGuinness. He will talk about the return on investment of technical vocational and training. Seamus is a research professor and research area coordinator for the labor market research at the Economic and Social Research Institute in Dublin. Prior to that, he held posts at Queen University, Belfast, the Northern Ireland Economic Research Centre, and the Melbourne Institute of Applied Economic and Social Research. He obtained his PhD in economics from Queen University in 2003. So now we will go to his presentation. There's also countries that most people look to as having world-class system. So I think those are the two main things. I think it's difficult to see what the response. Background is as an economist, a labour economist in particular, and I'm going to talk about the challenges of measuring the returns of investment, ROI, to TVET. Now, as you will all have heard, TVET is a very broad concept. It encompasses a wide range of different types of training that can take place at different levels of the educational system, in secondary, post-secondary, and tertiary third level. It can take place in formal classroom environments or within the workplace. It can be provided by the state or by private providers. And the term TVET is commonly known in Asia and Arabia and Emirates as the term that's usually. Can you put your presentation full screen? Presentation full screen. Yes. I thought I had. I will try again. Is that better? So hopefully that's full screen now. Okay, it's good enough. Still hear me? Okay, sorry. So look, yeah. I mean, so it's a very, very broad term, and it's usually we use the term VAT as opposed to TVET within Europe for this type of education and training. So when we're talking about the returns to TVET, what do we mean? Well, typically the focus of when we're measuring how well TVET benefits people, the research that exists tends to focus very much on earnings, which is a very, very narrow concept
of the returns to TVET, or indeed any form of education, because TVET can impact individuals, firms and society across a wide range of different dimensions, which I'll talk about in a little bit. And if you're going to properly measure the returns, you need to be considering all of the different dimensions that TVET impacts and trying to get a measurement of the extent to which it affects changes in these different environments. It's important that we do measure the returns to TVET, because particularly in European countries, there is a perception that TVET is associated with lower returns than academic study. Now, that's not necessarily the case, as I will show you, but that perception and that failure to demonstrate the value of TVET is a problem, because it can result in severe underinvestment in TVET at all levels. And that is particularly damaging, because vocational education and training, we know, is an important input into a country's development and individual development. However, in order to measure the returns to TVET, we do need very good data at a national level. But going back to the concept of measuring the returns of TVET, it isn't all about earnings. Any form of educational and training investment can affect individuals in lots of different ways. It can affect their earnings, yes, but also their job satisfaction, the extent to which they have stable employment and job security, and also how well utilised all their skills are in their job, and the extent to which they can invest and participate in further learning. At the firm level, it affects firm level productivity, profitability, turnover, labour costs and worker engagements. And then at the macroeconomic level, TVET investments will impact variables such as unemployment, macroeconomic growth, economic activity, even crime rates and social cohesion. So when we're thinking about measuring the returns to TVET, we need to think actually, what are the objectives of TVET within the particular country that we're looking at? Because the composition and the intensity and the objectives of TVET will vary a lot from country to country. And depending on what the objectives of TVET are, I mean, it may be all about raising productivity and worker earnings, but it also may be around reducing unemployment or increasing social cohesion or reducing social inequalities. And if that is the case, then each country needs to develop sets of metrics around which they can measure the impact of TVET across all these dimensions where they've set the objectives of TVET. And that is a very, very important distinction that I'll talk a little bit about later on. So it is important to say, well, what are the objectives of TVET in our country? What are the impacts? Where should these impacts be felt? Let's develop the data and the metrics in order to allow us to measure those. But we also need to understand that data can only get you so far in understanding the value of TVET. And it is important to use mixed methods research when we're evaluating the returns to TVET. Yes, measure the data, we'll measure the economic and the wage effects and the job effects and the productivity effects. But we also need to talk to people. We need to talk to stakeholders. We need to have key informant interviews. We need to have semi-structured interviews in order to understand how TVET is actually functioning. Because if we don't have that qualitative data to go along with our quantitative data, we won't really understand what is driving the successes or failures of what we're observing in the data framework. So that is a crucial point that I want to make. And again, it's important in evaluating any TVET system. The success of any TVET system rests on the fact that the TVET providers have underneath them a set of institutions that allows them to recognise the changing needs of the labour market, and that those institutions, those TVET providers, respond adequately to those. So we need to understand the compositional differences within the country and also the institutions, how it works in order to that needs of the labour market ultimately are translated to what is being provided by TVET providers. Now, going back to the data situation again, it's very difficult to measure TVET across international data sets, because most of the data that we have out there actually just measures education in terms of formal learning, this ISCID framework. For example, within the European LFS, we don't have any questions really that are workable with TVET. What I want to do here is to use some data from Europe, the European Jobs and Skills Survey that I was involved in the design of, that actually does allow us to measure adequately
TVAT within each European country. And I'm going to look at some of the returns using, and the different returns that we can look at if we have the appropriate metrics for TVAT. So in terms of, this is again looking across European countries, we can see that the incidence of TVAT actually varies an awful lot. So 60% almost of individuals in terms of their highest qualifications, for example, in Germany are TVAT qualifications. But that's as low as below 5% in countries such as Portugal. But the general incidence of TVAT across these countries is between 10 and 20%. So that's where maybe a lot of countries would want to benchmark themselves against. Now I'm going to talk about, well, there is this perception, as I said, that having a TVAT qualification pays you less than an academic qualification. When we look at the data, that's just not the case. So this is a creation that models the rate of return for a TVAT qualification. So if someone has a TVAT qualification at upper secondary level, compared to the reference category of people that have lower qualifications, they earn a 10% premium. It's 13% if the qualification is academic. If we look at the graduate level, a TVAT graduate will earn 34% relative to a lower qualified person compared to an academic qualified person who earns a premium of 35%. So what you can see is that the wage returns to TVAT are broadly similar. Seamus, we cannot follow your presentation. Can you reopen the presentation, close it and open it again? Sure. Yes, now it's good. Go ahead. Okay, now we're good. Okay, so hopefully you haven't missed. I'll just go back to the previous slide. So this is actually just showing that actually the incidence of TVAT across Europe varies a lot, from 60% of all qualifications in Germany to just 5% in Portugal. So then when we look at these are the economic returns, and you can see that, for example, a person who has a TVAT qualification, third level qualification, earned 34% premium relative to someone with low qualifications. And the equivalent return for someone who has an academic degree is around 35%. But what you can actually see is that the returns to TVAT are equivalent to academic returns across the whole educational spectrum. And that's not widely known at all. So we can look at other dimensions. I've said that there are other dimensions that we can look at in terms of job satisfaction. Usually what we know is that the more qualified an individual is, that the lower their satisfaction is. And we see that within academic qualifications. So someone with a tertiary degree, actually their job satisfaction is around 5% lower than someone who has lower qualifications. We see no negative effects on job satisfaction with TVAT qualifications. In terms of overskilling, overutilization, we know again that the more educated a person becomes, the more that some of their skills don't get used. So if you have an academic qualification and you're a tertiary level graduate, this is saying that you're 12% more likely to have some unused skills. For vocational TVAT qualifications, it's just 7%. So again, TVAT protects people more from having unused skills. And it also looks to have some impacts in terms of protecting people from job loss. So what I'm trying to emphasize here is that when we're looking at the returns of TVAT, we just don't want to look at earnings. We need to look right across the dimension of different aspects of the labour market that TVAT can impact. Again, this is looking at the rate of return, the wage premiums across European countries, and you can see that it's highly variable. And the same for, that's for third level, and this is for post-secondary. But what I want to show you here is that this is the difference between having a vocational, a TVAT degree and an academic degree. If that line is positive, that means that the return to the TVAT degree is higher than the return to the academic degree. But you can see that in over 50% of European countries, the return to a TVAT third level qualification is higher than the return to a third level academic qualification. Again, that is not something that is widely known or appreciated. But this is what you have to really demonstrate. The returns to TVAT
if you're going to get people to invest in TVET as opposed to going down the university route, which is preferable in many European countries because people don't have this data. And again, we see the same thing where we can estimate the post-secondary wage premium. In around 50% of cases, the premium is higher for TVET than it is for academic degrees. When we're looking at TVET, we also can estimate the returns to things like training courses, and we see, again, significant returns, wage premiums to training. So someone who attends training courses during their hours work, they will tend to earn around 9% more than people who don't do any training. People who attend outside courses will earn about a 5% wage premium. TVET is unusual, as I said, with academic qualifications, usually the state will pay a lot. With TVET, what we see is the employer tends to pay more of the cost. So 60% of the TVET courses that we looked at in this data were paid for by employers. A quick example of measuring the returns to TVET in Ireland. In Ireland, TVET has 3 objectives: increased employability, lifelong learning, and reducing social inclusion. So we evaluated the returns to TVET across these 3 dimensions. We used data to measure the impact on employability and lifelong learning, and we used qualitative mixed methods research to look at the impact of social inclusion. In another evaluation, we looked at TVET courses that were designed to move people out from unemployment, and we found mixed results there. We found that short duration, high-skilled training courses are very effective in moving people from unemployment to employment. So just to summarize, why do we need to measure the returns to TVET? We need that in order to demonstrate to people and individuals and firms the value of TVET, because if we don't do that, then we get underinvestment. However, measuring the returns can be complex, and how you go about that will depend on the composition and the objectives of TVET in the particular country. There has been a lot less academic research on the returns to TVET compared to academic qualifications. As I said, TVET can influence a whole range of outcomes across a lot of dimensions. And the measurement and how we go about it, measuring the returns to TVET, must be set within the objectives of TVET within the particular country. So there's a little bit more. I know I've run a little bit over time, but I leave it there if that's okay. Thank you. Thanks a lot. Thank you for simplifying such an difficult subject. We'll leave it for the attendees to ask questions. في أي أسئلة للسبيكر؟ I have one. Go ahead. لا الآن واضح. نعم. السلام عليكم. وجيه مغربية من شركة سابق. My question to the professor is that most of the numbers that has been reflected in the presentation is back to 5 years ago. And we all know that time is moving very fast. So is there any, I'd say, prediction from this number that can be reflected on the coming 5 years? The past is past. Now we are looking for the coming years, and we would like to have some prediction for the future. Thank you for this question. It relates to my question also. From your experience, Professor, how do you find it difficult to convince regulator or private sector about the numbers that you presented? Do they agree with the projection and the calculation? If yes, that's good. If not, so what's the solution for this issue? Thank you. Well, I mean, they're 2 excellent questions, and they sort of prove the point that I've been trying to make, how difficult it is to measure the returns to TVET, because no one collects appropriate data. So if I wanted to use the current data, such as the European Labour Force Survey, there isn't any variables in there that would allow me to measure the impact of TVET now. So this demonstrates really the core of the problem. And this is why there is so little research on the returns to TVET, in my opinion, because there is just not adequate data. Now, what I will say is that, yes, it is a fast-changing world, but the returns to education
tend not to change much over time. So there was a paper by David Ricard who looked at Mincer equations. This is the equations that I have been using here. 50 years of Mincer equations, and these returns are very stable. Now, there may be more volatility in the TVAD returns. However, I will say that, in my opinion, and we have published research on this, the impact of automation on the labour market, we believe, has been highly exaggerated. And actually, when we look at the composition of occupations now, and we've sort of studied and we've compared these across Europe to 2013, when we had the whole debate about the impact of automation, there has been very little change. So we do see things in employment that is very visible. We do see more automated functions in our supermarkets and in our airports, and we see the rise of online platform firms. But overall, actually, the composition of the labour market hasn't changed that much. It is much, much slower to change than people imagine. So if I'm asked to answer the question, do I think these returns will have changed much? The answer is no. I will be getting new data next year on this, and I'll have to wait to rerun the analysis. But I honestly don't imagine that the world has changed in terms of the labour market as much as people actually perceive it. Because what is reflected in the media is actually not reflected in the labour force surveys that we use. Thank you. Now we'll move to the next speaker. المتحدث الآن في هذا الموضوع عن الابتكار والتطوير الصناعي في المملكة العربية السعودية، متحدث الدكتور محمد الشامسي، وهو نائب المشرف العام للإدارة العامة للأطر التنظيمية للبحث والتطوير والابتكار في مدينة الملك عبد العزيز لعلوم التقنية. وحصل الدكتور الشامسي على البكالوريوس والماجستير من جامعة الملك سعود في عامي 2005 و2007، وحصل على الدكتوراه في الهندسة المدنية من جامعة ووترلو في كندا 2013. تلقى تعليم تنفيذي مكثف في الإدارة والقيادة في جامعات مختارة مثل هارفارد، جامعة هارفارد، ستانفورد، إكسفورد. كما حصل اعتمادات كمهندس محترف من هيئة المهندسين السعودية، ومشارك معتمد معهد إدارة المشاريع، ومدير مشروع معتمد جامعة ستانفورد، ومدير مشروع دولي من الأكاديمية الأمريكية إدارة مناصب. والسيرة يعني ثرية ما شاء الله، باختصرها. فشكرا لك دكتور بحضورك، وتفضل. أسعد الله صباحكم جميعا. أتمنى أن المحتوى اللي سأقدمه يكون ذا منفعة وفائدة للحضور، وأنا أضيف جديد لكم. نبدأ بتساؤل: ما علاقة التدريب بالابتكار؟ هل هناك علاقة تربط التدريب بعملية نقل التقنية أو الابتكار؟ بالنسبة للأوطان، من وجهة نظرنا هناك علاقتين رئيسيتين بين التدريب وعملية نقل التقنية أو نقل الابتكار إلى وطن ما. في مشكلة أبعد من هذا؟ شكرا. فهناك بالنسبة للأوطان هناك علاقتين تربط التدريب بالابتكار. الأولى في مرحلة استيراد التقنية من الخارج، والثانية في مرحلة تطوير التقنية المستوردة من الخارج. سنضع سيناريو معين، سيناريو افتراضي لعملية نقل التقنية من الخارج لنرى كيف العلاقة تربط. عندما يريد وطن ما، بلد، وطن افتراضي، أن ينقل تقنية من بلد آخر، هو في حاجة إلى قوى بشرية مدربة ومؤهلة للتعامل وتشغيل هذا الابتكار أو التقنية اللي جلبتها من الخارج. بدون وجود القوى البشرية المدربة والمؤهلة سيظل هذا الوطن عالة على من يملك التقنية أن يورد كذلك القوى البشرية المدربة والمؤهلة لتشغل وتتعامل مع هذه الآلات. فالتدريب إذن في المرحلة الأولى مهم للتعامل مع الابتكارات المجلوبة من الخارج، يعني الأوبريت اند يوز،
والتكنولوجي. لو استكملنا السيناريو في المرحلة الثانية، عندما يستطيع هذا الوطن أن يدرب القوى البشرية الوطنية للتعامل واستخدام الابتكارات المستوردة من الخارج، تظل هذه القوى البشرية غير قادرة على تطوير هذه الابتكارات. هي صحيح استطاعت أنها تتعلم كيف operate and use، كيف تستخدم وتشغل، لكنها لا تستطيع أن تطور هذه التقنية، لا تستطيع أن تحدث ابتكارات جديدة. فهذا يحتاج نوع آخر من التدريب، أكثر تعقيد، أكثر تقدما، اللي هو تدريب الباحثين في مراكز البحوث، مختبرات، حقول التجارب، ورش العمل لتطوير النماذج الصناعية. فعليه التدريب في المرحلة الأولى يمكن الوطن من التعامل وتشغيل واستخدام الابتكارات المنقولة من الخارج. أما في المرحلة الثانية فالتدريب يمكن الوطن من تطوير هذه التقنيات وتحسينها وإدخال تحسينات عليها وإحداث ابتكارات جديدة. وعليه في المرحلة الأولى يحتاج الوطن إلى منظومة تدريب وتعليم وطنية كفء لتدريب وتأهيل القوى البشرية للتعامل واستخدام هذه الابتكارات. أما في المرحلة الثانية فالوطن في حاجة إلى منظومة بحث وابتكار وطنية تمكن من التعرف على المشكلات في التقنيات المستوردة، ثم وضع الحلول لها في المختبرات وحقول التجارب وورش العمل وتطوير النماذج، إلى أن تصل لابتكارات جديدة. سنستعرض مجموعة من النماذج عبر التاريخ. معرفتنا بالماضي هي مفتاح معرفتنا للمستقبل كما ورد الزميل الفاضل. فانتقينا 4 نماذج لأوطان من خلال التدريب أو التدريب كأحد الأسس اللي اعتمدت عليها تحولت إلى أوطان مبتكرة، منها جمهورية البندقية في القرن ال15، ومنها إمبراطورية الصين في عهد كينغ في القرن ال19، ومنها الإمبراطورية اليابانية في عهد ميكي وتاكوغاوا قبلها، ومنها المستعمرات البريطانية في أمريكا قبل الاستقلال. النموذج الأول جمهورية البندقية. في القرن ال15 كانت أوروبا تعيش في عصور الظلام، وكانت البندقية على طريق التجارة العالمي في طريق الحرير، فأي منتجات تدخل لأوروبا كانت تدخل عن طريق البندقية، فكافة سلع وبضائع من أقطاب الأرض كانت توجد في البندقية، إلا أن البندقيين لم يكونوا يعلموا كيف يصنعوا هذه الابتكارات أو هذه المنتجات اللي تصل لأسواقهم. توجد في أسواقهم لكن لا يعلمون كيف تصنع. فبالتالي قامت البندقية عام 1474 بإصدار أول نظام لبراءات الاختراع في العالم. كان هذا النظام براءة الاختراع أي مواطن من البندقية يقوم بتعلم حرفة أو مهنة أو صنعة معينة موجودة في الخارج ممكن يجي ويقدمها على مجلس الكبير اللي هو The Great Venetian Council ويحصل على حق احتكار امتياز، أن في البندقية هو الوحيد اللي صنعها. إذا كانت ذات أهمية كبيرة كان يعطى حق مدى الحياة له وللجيل الأول من ذريته حسب أهمية التقنية أو الصنعة اللي جلبها. فمن هنا البندقية شجعت مواطنيها للترحال إلى كافة أقطار الأرض للتعلم الصناعة والتدرب عليها والرجوع للبندقية لممارستها. طبعا أول النهضة اللي جت في أوروبا كانت بفضل البندقية. دخلت أوروبا في عهد تنوير بعد هذا التاريخ، فكان الفضل حقيقة كبير لهذه الجزيرة ومجموعة الجزر. فكان من ضمنها أخذوا تقنيات كانت موجودة في الصين مثل صناعة الزجاج، صناعة البورسلين، ونقلتها إلى البندقية إلى أوروبا، وبعد مرور السنوات استطاعت هي أن تحدث ابتكارات جديدة على هذه التقنيات. النموذج الثاني
المستعمرات البريطانية في شرق القارة الأمريكية كانت في القرن التاسع عشر، الثامن عشر، كانت بريطانيا تمتلك 13 مستعمرة على الساحل الشرقي للولايات المتحدة الأمريكية، القارة الأمريكية. كانت طريقة التعامل أن المادة الخام تصنع في أراضي المستعمرات في أمريكا، ثم تنقل إلى أوروبا. في أوروبا تنتج الصناعات على المواد الخام، ثم تصدر جزء من هذه الصناعات المتقدمة إلى المستعمرات للاستهلاك، لأغراض الاستهلاك. فعندما أعلن الاستقلال عام 1776 كان هناك أزمة في أمريكا. كان جورج واشنطن، توماس جيفرسون، فرانكلين يشككون ببقاء أن الاستقلال ممكن يدوم، لأن لا يوجد قوة بشرية مؤهلة للتعامل مع الابتكارات أو الابتكارات، كل شيء جاي من أوروبا. كانت هذه أزمة كبيرة، فلجأوا إلى الحل بوجهة نظرهم في ذاك الزمان استقطاب المهاجرين الكفء المدربين. كيف تم استقطابهم؟ عن طريق تقديم امتيازات. كان إذا كان في بعضهم في بريطانيا وفي فرنسا كان يعطى حق امتياز 50 سنة في صناعة معينة. إذا كان هو خبير في صناعة الحديد أو في صناعة السفن كان يعطى حق 50 سنة لا أحد يصنعها في المدينة إلا هو فقط. وتختلف كانت الامتيازات من ولاية إلى أخرى. ثم بعدها أصدر عام 1790 نظام لبراءة الاختراع. لم تكن حقيقة اختراعات في بدايتها، هي كانت كل ما هو موجود في أوروبا ممكن تعيد تصنيعها في أمريكا يعطيك حق براءة اختراع، يعني للمحاكاة للمنتجات الموجودة في أوروبا. وغنية طبعا عن التعريف. أمريكا اليوم أو قبل في العشرينات 1920 أصبحت أكبر اقتصاد في العالم بعد الحرب العالمية الأولى. أما اليوم هي تقريبا ربع اقتصاد العالم. ومع لو رجعنا للوراء قليلا عام 1776 كان المؤسسين شاكين في بقاء هذا الاستقلال، لأن لا يوجد قوة بشرية مؤهلة. نستعرض النموذج الثالث هو صناعة القطن في اليابان. في القرن التاسع عشر قبل عام 1853 كانت اليابان تصنع القطن فقط للاكتفاء المحلي، لا تصدره، عن طريق طرق بدائية أولية تعود إلى القرن الخامس عشر. في 1853 لما فتحت اليابان على العالم جاءت السفن الأوروبية بالقطن المصنع بآلات البخار. كانت آلات البخار تصنع كميات كبيرة من القطن في فترات قصيرة، فغزت الأسواق اليابانية فكسدت الصناعة المحلية. فوجد اليابانيون نفسهم مضطرين إلى استيراد هذه الآلات البخار لتصنيع نسيج القطن. ولكن لم يكن هناك يابانيين قادرين على التعامل مع آلات البخار في ذاك الوقت، فاضطرت من استيراد الخبراء الأجانب من بريطانيا خصوصا وأوروبا عموما. ثم أرسلت أبنائها زي يامانو اللي صورتها في الأعلى، تعلم وخذ رخصة مهنية في صناعة القطن في بريطانيا في مانشستر، وعاد وأسس هذا المصنع أوساكا سبيننج كومباني. كان أكبر مصنع في ذاك الوقت ب10,000 مخزن، وكان يعتبر شيء قياسي في ذاك الزمان عام 1870. ثم بدأت صناعة القطن تدريجيا. كذلك اعتمدت على مراكز التدريب، فأنشئت جامعة طوكيو في ذاك الوقت كمركز تدريب لصناعة القطن، تعلم على آلات البخار. طبعا في 50 سنة استطاع في عام 1933 أصبحت اليابان أكبر منتج ومصنع للقطن في العالم بأكثر من 10 مليون مغزل وأكثر من 1 مليار باوند من النسيج. خلاصة أن الإجراءات التي اتخذتها اليابان في التدريب وتطوير القوى البشرية هو الذي جعلها تتصدر هذه الصناعة العالم. تفوقت على بريطانيا اللي كانت تتدرب عندها. النموذج الأخير الرابع والأخير نموذج الصين.
في صناعة السفن البخارية. يعني من الطريف هنا إيراد قصة حصلت في عهد سلالة الكينج. كان عندما في عام 1820 وردت أول السفن البخارية إلى الصين. قبلها كانت السفن عبارة عن سفن تعمل بالمجاديف أو بالأشلاء، فكان السفينة تعمل بالبخار، هذا كان شيء جديد. فحصلت قصة في ذاك الوقت يعني سجلها التاريخ، أن موظف الموانئ عندما قدمت السفينة البخارية فحص السفينة ليكتب لها تقرير، فكتب أن السفينة تعمل بلا أشرعة ولا مجاديف. فوصل التقرير ارتفع من قائد إلى قائد وصل للإمبراطور، فأرسل الإمبراطور شخص يعني من فرقته الخاصة لفحص هذه السفينة. لما فحص السفينة كانت فيها عجلة، لا يوجد فيها فتحات المجاديف، لا يوجد فيها أشلاء، فيها عجلة. هذه العجلة مربوطة بصندوق. لما فتح الموظف الصندوق وجد نار، فرجع للإمبراطور وقال له هذه السفينة حق الغرباء تعمل بالنار. فتعجب الإمبراطور واللي حوله. فبعد هزيمة الصين في حرب الأفيون الأولى والثانية اقتنعت الصين بقوة هذا السلاح، فقامت تشتري السفن البخارية، لأن لم يكن عندها قوة بشرية تشغل وتدير هذه السفن. فوظفت أكثر من 1000 فني أجنبي، أغلبهم كانوا من بريطانيا ومن أمريكا. ثم بدأت ببرنامج تدريب القوى البشرية، إرسال بعثات تدريبية، فتح مراكز تدريب في تشغيل وصيانة السفن. اليوم احنا نتكلم عن الصين في صناعة السفن، اللي كانت شيء غريب عجيب عليهم في ذاك الوقت. ثلث إنتاج العالم تنتج الصين فقط في السفن الحديثة، ما يعادل 36% من الإنتاج في العالم. الخلاصة، فمن خلال استعراض تجارب الأمم عبر القرون الماضية يتضح لنا أن التدريب كان أحد الركائز التي اعتمدت عليها الدول لتتمكن من التعامل مع الابتكار أولاً، ثم أن تصبح مبتكرة بنفسها وتتفوق في ميادين الصناعة والاقتصاد. وعليه فالتدريب هو أحد الأسس في عملية تحويل الأوطان إلى أوطان مبتكرة، وهو مفتاح للنهضة الاقتصادية والازدهار الحضاري. شكرا للاستماع. شكرا جزيلا دكتور محمد على هذا العرض الشيق، وخطنا في رحلة في قصص لها مغزى ومعبرة وربطها بموضوع اليوم، فشكرا جزيلا لك. وكنا نترك الأسئلة في نهاية النقاش بعد المتحدث. ننتقل للمتحدث الآخر وليس الأخير، الدكتور ناصر الحربي. سيتحدث اليوم عن نماذج عالمية في خصخصة التعليم والتدريب التقني. الدكتور ناصر عمل كمحلل أعلى للمختبرات في سابك من 2014. قبل ذلك عين مديراً أعلى للشركات الاستراتيجية، ولديه خبرة 22 سنة في البتروكيميكال اندستري، وبدأ يعني عمله في مدينة الملك عبد العزيز للعلوم والتقنية في قطاع البتروكيميكال. ويعني هو مر بعدة مراحل، كان مديراً لشؤون التقنية في سابك، وأيضاً في مجلس الإدارة في جامعة الملك فهد والملك سعود لموضوع building maintaining solid productive relationship between industry and academia for nurturing innovation ecosystem through several program في مرحلة الماجستير والدكتوراه. فسيرة ثرية يا دكتور، نتطلع إلى عرضكم. تفضل دكتور. يعطيك العافية. مسموع الصوت؟ نعم. أنا في البداية أحب أشكر القائمين على المؤتمر، المشاركين، الحضور، ومعالي رئيس
الاستراتيجية في تطوير القوى العاملة وأثرها في تعزيز مستويات التوطين. في البداية احنا في سابق اليوم نفخر بمبادرة مساند، وهي مبادرة سابق لتمكين رؤية المملكة 2030. بما لا يخفى على الجميع مبادرة مساند تقوم على ركائز مهمة جدا، واليوم راح أتحدث عن أحد هذه الركائز، وهي منصة مؤهل، وهي المنصة المعنية بتأهيل القوى العاملة وتعزيز سبل التوطين. طبعا يقوم مؤهل على 3 ركائز، تقوم على 3 برامج أساسية كما هو معروض في الشريحة. البرنامج الأول يقوم على تأهيل القيادات ورواد الأعمال من خلال تأهيل القيادات الشابة في المنشآت الصغيرة والمتوسطة وكذلك رواد الأعمال. البرنامج الثاني يقوم على تأهيل القوى العاملة السعودية المتخصصة من خلال حصولها على دورات تدريبية متخصصة في شركة سابق أو من خلال التعاقد مع شركات متخصصة تؤهل هذه الكوادر. البرنامج الثالث وهو معني بتطوير المستمر، التدريب والتعليم والتطوير المستمر. الهدف منه الاستدامة مهمة جدا، يمكن اللي سبقوني في المشاركات اليوم السابق أكدوا على أهمية الاستدامة. فالاستدامة هنا مهمة في التطوير والتدريب. الهدف منها رفع الإنتاجية من جهة، ومن جهة أخرى رفع الرضاء الوظيفي، وهذا مهم جدا، وكذلك التقليل من معدل التسرب الوظيفي. إذا تنتقل للشريحة اللي بعدها، هذا باختصار اللي هو مؤهل. زملائنا في إدارة المحتوى المحلي مشكورين، وأنا أشوف عدد منهم حاضر اليوم. قاموا بدراسة مهمة جدا، الدراسة مدتها كانت 6 أشهر، ساهم فيها عدد من الشركات والمعاهد التقنية المتخصصة، بالإضافة إلى أدوار، لا خليك في الشريحة اللي قبلها، أيوة، بالإضافة إلى أدوار من داخل سابق اللي هي القطاعات المختلفة من خلال اللي هي ذات العلاقة اللي ساندت هذه الدراسة. طبعا خلصت الدراسة إلى التوقف عن مبدأ أو مفهوم التدريب المنتهي بالتوظيف، والعمل بمبدأ ومفهوم جديد وهو التوظيف المبتدئ بالتعلم. طبعا هذه الدراسة كللت ونتج عنها عدد من الشراكات الاستراتيجية، لم يقتصر فيها دور سابق على تخفيف الأعباء المالية من خلال دعم هذه المنشآت والمعاهد، ولكن كان دورها أكبر من كذا في إعداد عدد كبير من البرامج التدريبية. هذه البرامج التدريبية موجودة في حقيبة سابق الشاملة للتدريب. لم تتوقف هذه البرامج على الاحتياجات الفنية أو التقنية، ولكن تجاوزتها للمهارات الناعمة، وكذلك عززت سابق من ثقافتها ومبادئها التي تتمثل في التحفيز والمشاركة والإبداع والإنجاز. عززت هذه المبادئ وهذه الثقافة في جميع المتدربين اللي حصلوا على دورات تدريبية داخل أسوار سابق. إذا تنتقل للشريحة اللي بعدها، طبعا دور سابق زي ما ذكرنا يتمحور في 3 برامج: تأهيل القيادات، تأهيل القوى العاملة السعودية المتخصصة، وكذلك اللي هي الديمومة والاستمرارية. لو أخذنا على سبيل المثال اللي هو ال3 معاهد، اللي هو المعهد المطاط العالي، والمعهد العالي للبلاستيك، وكذلك معهد اللي هو العالي للورقيات، نجد أن دور سابق يتمثل في التعزيز من اللي إعطاء برامج تدريبية متخصصة في البلاستيك بحكم خبرتها وتخصصها. كذلك في معهد المطاط قامت بإعداد وتأهيل أعضاء هيئة التدريس، ليستفيد منها أعضاء هيئة التدريس بتأهيل اللي هي خريجي المهندسين حديثي التخرج من خلال الحصول على دورات تطبيقية مؤهلة لسوق العمل. إذا تنتقل للشريحة اللي بعدها، طبعا نتاج هذه الجهود نتج عنها توظيف
يعني وهذا احنا نتكلم عن نموذج واحد، برنامج واحد، يعني قد لا يمثل من عدد البرامج اللي قام بها زملائنا في وحدة المحتوى المحلي، ولكن هذا فقط نموذج وعن موديل عن التعاون اللي حصل من خلال الدراسة اللي قاموا فيها زملائنا. يعني النتيجة كانت مبشرة وكانت جدا جيدة بتأهيل واستحداث ما يفوق أو ما يقارب 1500 وظيفة. طبعا لو لاحظينا أن زملائنا اليوم في لا إذا ترجع للسلايد اللي قبل تكرمت، أنا تعبناك برسالة برزنتيشن واليوم تعبناك معنا، يعطيك العافية أبو. طبعا زملائنا اليوم في سابق في تحديدا في وحدة المحتوى المحلي يقومون بإعداد اللي هو دراسة حلول ابتكارية بحيث نزيد من عدد الوظائف المستحدثة ولكن بتكلفة أقل، طبعا يدا بيد مع شركائنا، وبإذن الله تعالى إن شاء الله إذا استحدثت دراسة أو طريقة مبتكرة راح يعلن عنها في وقتها. الشريحة اللي بعدها، طبعا الشريحة اللي بعدها واللي بعدها هذه تمثل اللي هي الجهات التي استفادت من هذه الكوادر المؤهلة. يعطيك العافية. وأنا أختم بهذا الشريحة. أنا ما أخذنا وقت طويل على أساس أن أنا عارف أنه في الخاتمة فما بغينا ناخذ وقت أطول. شكرا جزيلا دكتور ناصر. شكرا على هذا العرض، ويعني جهود سابق واضحة ومعروفة. يعني أنا أتشرف أني أشارك في اللجنة التنفيذية في مبادرة نساند، ولها شراكات متعددة مع القطاعات الحكومية والقطاع الخاص والمؤسسة بالتأكيد. طبعا نشكر الجميع جهودهم، وصراحة كل متحدث يحتاج جلسة خاصة لوحده. احنا تركنا آخر الوقت حتى يعني إذا أسئلة لأي توجه أسئلة عامة أو أسئلة توجه لأي متحدثين، فعندنا ناخذ ممكن 10 دقائق إضافية قبل ننهي الجلسة. تفضل. السلام عليكم. سؤالي الأول للدكتور محمد الشامسي. ذكرت نماذج مختلفة للتحول من التدريب للابتكار، واليوم احنا عندنا نماذج تدريب مختلفة في المملكة. برأيك ايش النموذج الأقرب اللي فعلا ممكن يحولنا من التدريب لتطوير التقنية والابتكار في المملكة؟ هذا السؤال الأول للدكتور محمد الشامسي. السؤال الثاني لمعالي الدكتور عبد الله رئيس الجلسة، سعيدة بوجودك معنا اليوم، وعندنا يعني عندي استفسار حول استراتيجية المهارات اللي تكلمت فيها في افتتاح الجلسة. احنا شفنا نموذج استراتيجية تطوير المهارات المتقدمة اللي أطلقتها الإمارات في 2018 وأطلقت تحت مظلة وزارة التربية والتعليم. اليوم احنا نتكلم عن استراتيجية المهارات تطلق من منظور مختلف، وهي الجهة المشرفة على سوق العمل اللي هي وزارة الموارد البشرية. ايش القيمة اللي راح تضاف لهذه الاستراتيجية لما تطلق من الجهة المشرفة على سوق العمل، وايش هي خطة الوزارة في خلينا نقول مو بس موائمة بس برضو مشاركة الجهات المختصة بتمهير الشباب سواء في وزارة التعليم أو المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني. وشكرا جزيلا. شكرا. قبل ما نجاوب بس إذا أسئلة أخرى تفضل. إبراهيم السفياني، معهد الصناعي بالطائف. حقيقة جلسة رائعة وثرية ما شاء الله تبارك الله. سؤالي للبروفيسور عبد الرحمن. طبعا تكلم المهندس مطر العنيزي عن الشراكات الجميلة حقيقة والرائعة اللي قاعدة تقوم بها المؤسسة وكذا. في رأيك بروفيسور عبد الرحمن، هل هو نموذج ناجح للخصخصة اللي تكلمت عنها حقيقة، مع العلم أنه مثلا بعض الشراكات مثلا إذا اكتفى الشريك أو توقف مثلا عن احتياجه للاحتياج البشري توقفت هذه الشراكة، هل هو نموذج ناجح تستمر فيه المؤسسة للخصخصة؟ شكرا. أي أسئلة إضافية؟ ننتقل والله أنا ما أدري بالضبط يوم كان أو تستنى شوي يطلع فيه الوكيل. يبدو في اتصال شابك معنا في البث. أي سؤال آخر؟ تفضل. السلام عليكم، وأشكر جميع المتحدثين في عروضهم المفيدة لنا. سؤال لأستاذ مطر، المهندس مطر، هل في إمكانية أنه الكليات
تعمل شراكة مع قطاع خاص داخل محيط الكلية، وممكن أنها تسوي مثلا كويك اكسكيوت للشراكة، مثلا توقع معه 20 متدرب 30 متدرب وتنتهي بانتهاء أو تخرج المتدربين. هل في شيء يمنع الكليات تقدر تسوي الشيء هذا ما دام عندها الاكويبمنت؟ طيب ننتقل، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا لكم معالي الدكتور عبد الله على حسن إدارة الجلسة الهامة صراحة والثرية. استفساري للدكتور محمد الشامسي، شكرا لكم دكتور على العرض المميز، وحقيقة يعني نقلتونا إلى التاريخ. لا يخفى على الجميع أهمية الابتكار ونقل التقنية والابتكار في الصناعة. ذكرتم خلال عرضكم عن علاقة وأثر التدريب في عملية نقل التقنية والابتكار، ويمكن هذا ما ختمتم فيه. استفساري على جزئيتين. الجزئية الأولى، برأيكم دكتور ماذا تحتاج أنظمة التدريب في منطقتنا لتصل إلى مصاف الدول المتقدمة في عملية الابتكار والصناعة؟ هذا الاستفسار الأول. الاستفسار الآخر، ما هي توصياتكم حيال التشجيع على جانب الابتكار؟ شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. ننتقل، تفضل مع المحافظ. شكرا معالي الدكتور عبد الله، وشكرا للجميع. أنا يمكن كذلك يعني سؤال معالي الدكتور عبد الله فيما يتعلق، الآن نعرف المملكة ما شاء الله متسعة، قد يعني الجانب المناطقي أعتقد مهم جدا من الجغرافي، فيمكن يعني سياسة الوزارة فيما يتعلق بهذا الجانب بالذات فيما يتعلق بالتوظيف أو باحثين عن العمل، صراحة نحتاجها في المؤسسة تساعدنا في تصميم برامج مناسبة. الأمر الآخر، نعرف التوجه العالمي الآن إلى ما يتعلق يسمونها مايكرو سيرتيفيكيشن، اللي هي شهادات حقيقة قد تكون يعني قصيرة، إما أنها للسكيلينج ولا الأب سكيلينج ولا ريسكيلينج. أنا أعتقد نحتاج إلى أن نعرف ذلك في المؤسسة للعمل حقيقة على موائمتها فيما يتعلق بالسياسة الاستراتيجية اللي موجودة في الوزارة. كذلك يمكن تحدثنا يمكن قبل هذه عن مسألة اللي هي يعني سوق العمل واشتراطاتها في المهارات أم هي المؤهلات. حقيقة هذا يمكن سؤال دائما يعني يطرح، لكن واضح التوجه الآن العالمي على الأقل. بعض الدول أسرعت في تطبيق مثل هذا الجانب بأنظمة وسياسات، لكن هل سيكون لدينا ذلك؟ وشكرا معاليكم. شكرا جزيلا مع المحافظ. أترك الإجابة أولا لمنطرح لهم الأسئلة. تفضل دكتور محمد الشامسي جاوب. نسيت الأسئلة. أنا بجاوب على الأخت الأولى. أول شيء أشكرك على السؤال، سؤال حقيقة رائع. في انتقائية النماذج هذه عملية. قرب المايك. أول شيء أبغى أشكر الأستاذة والدكتورة على سؤالها الرائع في عملية انتقاء النماذج. النماذج الأربعة اللي استخدمتها فيها شيء مشترك كل هذه الأوطان تفوقت في صناعة معينة لعامل واحد، لأنها توجهت للتدريب. كانت تقنيات جديدة عليها بالكامل ولا تعلم عنها شيء، أو ابتكارات جديدة عليها. ومن خلال التدريب أصبحت هي أكبر منتج للتقنية هذه عبر الزمن، فكلها فيها عامل مشترك. أشكرك على سؤالك. سؤال الأستاذ، طبعا تأخير الأسئلة يخليني أفقد ما ذكرت السؤال، إذا يسمح لي بس. طبعا هو كان الاستفسار الأول حيال ماذا تحتاج أنظمة التدريب لدينا لتصل إلى مصاف الدول المتقدمة في جانب الصناعة والتقنية. السؤال الثاني كان أبرز توصياتكم حيال التشجيع على جانب الابتكار. طيب شكرا، واضح. بالنسبة للجزء الأول عملية الأنظمة، احنا يعني واثقين في المحافظة المؤسسة والمحافظ معالي المحافظ أنهم قادرين على يعني إن شاء الله هم ماشيين في الطريق الصحيح، وهي مجرد مسألة وقت. هم إن شاء الله في الطريق الصحيح، وهي إن شاء الله مسألة وقت، ولا نريد أن نملي أو أي أنظمة معينة أو نقتبسها قد لا تناسب مع البيئة المحلية. قد تكون تجارب التاريخ كثيرة وواسعة، بس قد لا تناسب البيئة المحلية، فصاحب القرار برضو حقه في التقدير أنها ما هو ملائم منها. بالنسبة للجزء الثاني اللي هو متعلق، الجزئية الثانية التشجيع في جانب الابتكار. بالنسبة للتشجيع طبعا عن طريق البرامج، عن طريق
مثلا البعثات، البرامج المحلية، عن طريق برضو زي ما ذكر الدكتور زميلي هنا عن طريق المكافآت المالية اللي تعطى للمتدربين. كذلك كانتربرنورز، يعني كواحد من التجارب اللي عرضتها في اليابان، لما أرسل أحد اليابانيين إلى بريطانيا لتعلم صناعة القطن، لما رجع مولته الدولة لإنشاء شركة كانت أكبر شركة لصناعة القطن في اليابان. فكذلك ليس فقط يعني توظيفه، بل توفير رؤوس أموال له بعد تدريبه يتمكن هو من تأسيس شركة مثلا قادرة على المساهمة في الناتج المحلي للبلد. شكرا، يعطيك العافية. شكرا دكتور. ننتقل مهندس مطر إذا عندك إجابات على الأسئلة طرحت. شكرا جزيلا معاليكم. شكرا على السؤال. حقيقة طبعا زي ما ذكرنا في العرض في البداية، المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني لها عدة أذرع وتعمل سويا بشكل تكاملي وليس تنافسي، سواء لما نتكلم عن الكليات التقنية والشركات الاستراتيجية، وكل يعني ذراع له حوكمتها الخاصة. الشركات الاستراتيجية محوكمة وفق قرار مجلس الوزراء رقم 17 عام 1430 المنظم لإنشاء والقواعد التنظيمية الخاصة بوحدات التدريب غير ربحية مع الشركات الاستراتيجية. هذا يعني أنه العمل تكاملي، هناك تنسيق عالي جدا بين كل هذه الأربع أذرع الموجودة في المؤسسة، الكل يكمل الآخر. متى ما يعني توافق هذا الطلب اللي موجود سواء في كلية أو في معهد صناعي أو غيره مع هذا النموذج اللي هو الشراكة الاستراتيجية، بلا شك المرونة العالية اللي موجودة في النموذج، الدعم الكبير من معالي محافظ المؤسسة العامة للتدريب التقني المهني، ما وضع هناك قيود بين هذه النماذج. ممكن إطلاق شراكات جديدة من هذا النوع حتى لو كانت محددة بعدد أو بزمن زي ما ذكرنا، والعمل التكاملي موجود زي ما رأيته في البرزنتيشن، والقادم إن شاء الله أفضل في هذا الجانب بين كل هذه الأذرع الخاصة في التدريب التقني والمهني. شكرا. الله يعطيك العافية. دكتور عبد الرحمن جاوب على الأسئلة. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا بعلق على نقطتين فقط. النقطة الأولى أنه ينبغي على المؤسسة أن تتبنى نمط الخصخصة المبني على الشراكة، والشراكة هذا مفهوم واسع، يعني يضم الشركات والمؤسسات والأفراد والهبات والتبرعات والقروض، مفهوم واسع. بل أنه ينبغي على المؤسسة أن تصل إلى الحد الأمثل للطلب المجتمعي في مختلف التخصصات. كيف؟ أنه تجيب يعني تبرز سمعة الخريج المتدرب في الإسكان. أنا سمعت أنه بعض الإعلاميين في الكورة صار لهم ميزة في السكن، يعني كل ما زادت الشراكة من قبل المؤسسة للخريج المتدرب هو الأفضل، لكن لا تصلح الخصخصة اللي موجودة في رأس المال المادي، ما تصلح. هذا شيء. الشيء الثاني والله نسيت كمان، نسيت السؤال الثاني. أعتقد جوابك غطى النقطتين. على فكرة الشراكة الاستراتيجية والتدريب الأهلي هما الجناحين للخصخصة، لكن مثل ما ذكرت أنا أشوف التدريب الأهلي إنه حوالي 900,000 متدرب، يبغى لها مراجعة، يمكن يبغى لها التركيز على التدريب السبراني، على التخصصات الجديدة، وليس. والشيء الثاني التحول من الملكية الفردية إلى الملكية الجماعية، يعني تكون شركات هي التي تقوم، أما فرد حيجيب لك مدرب ويجيب لك تطوير الذات وتبدريه وتحسب خد والحسابة تحسب، ما يصلح يا معالي المحافظ. لابد أنه يكون يعني شركات كبرى تتولى التدريب. وبالمناسبة يمكن ما كان في معالي المحافظ، اقترحت أن يكون هناك شركة تدريب قابضة على غرار شركة التعليم القابضة، تتولى جوانب كثيرة في الخصخصة، في الإسكان، في التغذية، في المباني، في البحوث، في كثير من شكرا يا دكتور على الجواب الوافي. أولا بالنسبة للأسئلة طرحت علي جواب دكتورة. الموضوع الأول طبعا استراتيجية المهارات هذه من استراتيجية سوق العمل اللي معتمدة بقرار مجلس الوزراء، وعملنا مع البنك الدولي عليها
بس جواب أساسي، إحنا لن نعمل على هذه الاستراتيجية لوحدنا، إحنا سنعمل مع الجهات التدريبية ومع التعليم. الفاليو اللي احنا نقدمها أن احنا كوزارة موارد بشرية من الجهات اللي تشرف عليها الوزارة عندنا قرب أكثر لسوق العمل وقرب لمواضيع التوظيف والتأهيل، فالعمل بيكون تشاركي. نعتمد طبعا، سوينا استراتيجية سوق العمل كان المحور أساسي الكل يسألنا عنه في القطاع الخاص ولا في الحكومة، اللي هو محور التدريب والقيم، وهذا المحور وضعنا فيه مبادرات كانت مسقطة على وزارة التعليم ومسقطة على جهات أخرى، فإن شاء الله بيكون العمل يعني تشاركي. معالي المحافظ، سؤالك مهم على موضوع المناطق والتوظيف في المناطق، فعلا هذا يعني تحدي من ناحيتين، ترى تحدي من ناحية العرض الموجود في كل منطقة يختلف والطلب اللي في كل منطقة. فالتنمية في المناطق الكبرى مثل الرياض وجدة والدمام وغيرها فيها شركات وفيها وظائف أعلى من غيرها، فنعمل دائما مع إمارات المناطق على يعني التوطين والإحلال بشكل أكبر في المناطق الأقل يعني فيها طلب على العمالة، وفي نفس الوقت نشجع ونحفز القطاع الخاص للانتقال لهذه المدن. وفيه أيضا عمل مشترك مع وزارة الاقتصاد والتخطيط، لأن التنمية المناطقية هذا يعني موضوع أيضا يتعدى وزارة الموارد البشرية وينتقل إلى جهات أخرى، بما فيها التعليم أيضا وانتشاره في جميع مناطق المملكة. السؤالين اللي طرحتهم الأخيرين هم مترابطين، موضوع الاتجاهات الجديدة في التعليم والاعتماد على المهارات. أتفق معك تماما وناقشناها مع الزملاء قبل شوي. تجد الآن في القطاع الخاص ولا في القطاع الحكومي مطلوب شهادة للدخول لوظيفة معينة ولأداء مهمة معينة، ووضعت فقط حتى تكون يعني بوابة للدخول، ولكن ليست مرتبطة بالمهارات. فممكن تجد شخص عنده مهارات يعني أعلى من حامل هذا الشهادة ولا يدخل الوظيفة بسبب الاشتراط، ووجدناها أحيانا يشترط شهادة جامعية لعمل لا يتطلب أصلا الشهادة الجامعية وإنما يتطلب مهارة معينة. التحدي طبعا في وجود من يقيس هذه المهارة ويعادلها بشهادة، وهذا اللي نعمل عليه الآن في الوزارة مع هيئة تقويم التعليم، معكم في المؤسسة بالتأكيد، ومع وزارة التعليم، على كيف نكون في إطار وطني لمعادلة هذه المؤهلات. طبعا في القطاع الخاص يحتاج تشجيع القطاع الخاص، القطاع الخاص ما عليه هي اشتراطات، هو يضع الاشتراطات هذه. طبعا في القطاع الحكومي وبعض الجهات المشرفة هي تضع هذه الاشتراطات ويحتاج لها وقت حتى تحدد كيف موضوع المهارات. فهذا جواب على سؤالك. في الأخير أنا أشكر المتحدثين جميعا على ما طرحوه من رؤى رائعة في هذا المجال المتجدد، وأشكر المؤسسة على رأسهم معالي المحافظ أخي الدكتور أحمد الفهيد ونوابه والعاملين في المؤسسة على هذا المؤتمر الهام، ومؤتمر فعلا موضوع متجدد ومهم، ودائما نحتاج لمثل هذه المؤتمرات الدولية وإشراك الخبراء من داخل وخارج المملكة فيها. فشكرا لكم، شرفتمونا بأن دعوتمونا، وشاكرين ومقدرين لكم. أمان الله. كل يوم حط لنا حتى انت شوف شوي ممكن تمشي في البر ما صح بالعكس.
एक गरम एक ठंडा नीचे तेरे को पानी और लाना पड़ेगा। 3 डालेगा, ज्यादा नहीं। दोनों डालो, दोनों कर दो, उधर नहीं रखो यार, इधर रखो। हाँ उधर। बाकी सादा पानी में इधर उधर नहीं देर तो नीचे डालो। हो सकता भाई पानी को कुर्सी चेंज करनी पड़ेगी। हाँ। هذا دينا
بسم الله. السلام عليكم. Hello, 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 hello. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hello, check, check. Hello, hello. Hello, hello, hello. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hello, check, check. Check mic. Hello, hello. Hello, hello, hello. خلي تفريغ.
بسم الله الرحمن الرحيم. من هنا بدأنا قبل يومين، ومن هنا نختتم المؤتمر والمعرض التقني السعودي التاسع، والآن حان وقت الإعلان عن التوصيات ونتائج المؤتمر، ويسرني أن أدعو رئيس لجنة المؤتمر الدكتور عبد الله المرزوق للإعلان عن التوصيات، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في ختام هذا المؤتمر والمعرض التقني التاسع، والذي شهد وتناول وتبادل العديد من الخبرات والتجارب والمعارف المحلية والدولية، يطيب لي في هذا اليوم الأربعاء الموافق 21 من ربيع الأول للعام 1443 أن أرفع باسمي وباسم زملائي منسوبي المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني أسمى آيات الشكر والتقدير والعرفان لمقام خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله على موافقته الكريمة على إقامة هذا المؤتمر، ولسمو ولي عهده صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان حفظه الله على دعمه الدائم لبرامج وفعاليات المؤسسة. كما أتقدم بالشكر الجزيل لصاحب المعالي الدكتور حمد آل الشيخ وزير التعليم رئيس مجلس إدارة المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني على رعايته وافتتاحه لفعاليات هذا المؤتمر في نسخته التاسعة. والشكر موصول لمعالي محافظ المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني الدكتور أحمد بن فهد الفهيد على دعمه الدائم ومتابعته المستمرة خلال مراحل الإعداد والتجهيز والتنفيذ لإقامة هذا المؤتمر. وقبل الختام اسمحوا لي أن أوجه رسائل شكر وتقدير لشركاء هذا النجاح. الرسالة الأولى شكر وتقدير لأصحاب المعالي والسعادة رؤساء الجلسات والذين خصصوا جزءاً من وقتهم الثمين للمشاركة في فعاليات المؤتمر. ورسالة الشكر والتقدير الثانية فهي لجميع المتحدثين ومقدمي الورش من داخل المملكة وخارجها على ما قدموه من معلومات ثرية وقيمة ساهمت في الخروج بتوصيات ذات أثر إيجابي كبير على التدريب التقني والمهني بالمملكة. ورسالة الشكر الثالثة فهي لجميع الضيوف الكرام من داخل المؤسسة ومن خارجها على حضورهم وتفاعلهم، والذي كان له الأثر البالغ في إحياء فعاليات المؤتمر والمعرض المصاحب له. ورسالة الشكر الرابعة فهي لشركائنا المميزين رعاة هذا المؤتمر، والذين كانوا أحد العوامل الرئيسية لإنجاحه. وقبل الختام لا يفوتني أن أتقدم بالشكر الجزيل لمهندسي هذا المؤتمر والمعرض المصاحب، ألا وهم جميع زملائي وزميلاتي رؤساء وأعضاء اللجان، على كل ما بذلوه من جهد ووقت وعمل دؤوب ليخرج هذا المؤتمر والمعرض بالشكل الذي يليق بالمؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني. وشكر خاص أيضاً لأبناؤنا وبناتنا من أعضاء فريق الكشافة على ما قدموه من جهود خلال فترة التنظيم لهذا اللقاء. وفي الختام يسرني أن أقدم لكم خلاصة ما توصل إليه المؤتمر من توصيات شارك في إعدادها كل من المتحدثين ورؤساء الجلسات ورئيس اللجنة العلمية المهندس عادل العود وأعضاء اللجنة العلمية. ثم قام فريق من الخبراء بالصياغة النهائية للتوصيات على النحو التالي: التوصية الأولى: رفع الشكر والتقدير لمقام خادم الحرمين الشريفين حفظه الله على ما يوليه من دعم واهتمام كبيرين لكل ما يخدم تطوير التعليم والتدريب التقني والمهني، وتأكيد المشاركين والباحثين على أهمية هذا المؤتمر والدعوة باستمرار عقده كل عامين، وذلك لأهميته في سبيل تحقيق التطوير المنشود
في مجال التدريب التقني والمهني. التوصية الثانية: مراجعة سياسات تحفيز قطاع الأعمال بما يحقق التوسع في الشراكات الاستراتيجية في مجال التدريب التقني والمهني وفقاً لمتطلبات سوق العمل. التوصية الثالثة: رفع قدرات العاملين في قطاع التدريب التقني والمهني من خلال استحداث برامج تدريب وابتعاث تطويرية لمواكبة متطلبات المهارات المستقبلية. التوصية الرابعة: التطوير المستمر للمعايير والخطط والبرامج التدريبية والتجهيزات اللازمة لتلبية احتياج سوق العمل الحالية والمستقبلية، وبما يسهم في رفع المؤشرات التنافسية للمملكة. التوصية الخامسة: تمكين المؤسسة العامة من التوسع في التحول الرقمي وتوفير أدوات وأساليب الواقع الافتراضي والمعزز لمواكبة الطلب المتزايد على برامج التدريب التقني والمهني. التوصية السادسة: مراجعة سياسات أنظمة العمل في المملكة بما يمكن خريجي التدريب التقني والمهني من المنافسة العادلة بالتوظيف وريادة الأعمال، وإطلاق برامج تدعم وتشجع المتدربين على الانضمام المبكر لسوق العمل قبل التخرج. التوصية السابعة: تعزيز دور المؤسسة في دعم البحوث التطبيقية الداعمة للابتكار والتطوير في المجالات الواعدة التي تتلائم مع مهارات المستقبل. والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا دكتور عبد الله. والآن سيتم تكريم عدد من شركاء النجاح لهذا المؤتمر، وهم الرعاة الإعلاميين للمؤتمر والمعرض التقني السعودي التاسع. وندعو الرعاة إلى الصعود المنصة لاستلام تكريمهم. أولاً قناة عين. صحيفة عكاظ وصحيفة سعودي جازيت. صحيفة سبق الإلكترونية. بوابة أرقام الإلكترونية. عين الرياض. إذاعة UFM. وفي ختام هذا الحفل نشكر حضوركم ومشاركتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وندعو جميع العمداء وعميدات الكلية التقنية للاجتماع في قاعة الاجتماعات، ومدراء المعاهد أيضا.
في الخدمة. خلاص أنا كنت أعرف يا دكتور، هم راعي لنا إعلامي ومكسب حتى للمؤتمر، والله يعطيهم العافية. أرقام مميزين حتى في تغطياتهم في نشر. الله يوفقك ان شاء الله. والله يحفظك.